Allo, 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 allo. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk fell-awen, ay Iqbayliyen, anda ma tellam. Aql-aɣ yid-wen. Ad neqṣer ciṭuḥ. Donc, azul fell-awen. Donc, ad wen-d-iniɣ, kra n win ad d-isiwlen i Messenger, je le bloque. Win yebɣan ad d-yali di dagi, ad yi-d-ixdem un neɣ un deux, oui, d'accord. Ma win ad d-isiwlen di Messenger, ad t-blokiɣ. D'ailleurs, atan blokiɣ déjà aqcic-nni. Win ad d-isiwlen di Messenger, je le bloque. Ur d-ssawalet ara di Messenger, parce que c'est tout un travail. Aql-aɣ ad tettwalim, le matériel ulac, aql-aɣ teẓram, mačči d tilivizyu, wat nekkni, ur nesɛi ara kra imelyaren s wacu ara nplasi nxemmem satellite. Azul d abubul, ula keččini. Azul d aḥmayan, Lwennas Ḥakem, azul a gma, azul, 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 Muḥend kan, azul, azul fell-awen a Iqbayel, azul fell-awen. Tettwalim bac akken ad nexdem akka yiwen srid, ilaq ad d-tawiḍ l'ordinateur, ilaq ad d-tawiḍ une baffle, ilaq ad d-tawiḍ aya, ad d-tawiḍ aya, yerna nernu rregmat, nernu ayennat, ila heggi-d diɣent, heggi-d leqdic ara tqedceḍ, ini-d d acu ara d-tiniḍ, a sidi, rẓ aqerruy-ik, rkulli, à la fin, ad d-tafeḍ iman-ik, ad d-tafeḍ iman-ik akked kra, ayennat-nni akken i qqaren, ssnen amek i sen-qqaren akkenni, iṭebṭuben-agi, ikabičuten, ara d-ittawin lweqt yes-k. Voilà. Donc, Leqbayel, azul fell-awen. Ur ẓriɣ ara ma yella le son, init-aɣ-id ma tsellem-d, Ḥmed Aberkan. Ad nwali. Donc, azul. Alors, ad nwali ṣṣut. Wa k-iqqar sali-yi-d srid, ur ẓriɣ même pas ɣef wacu ara d-nehḍer. Ur ẓriɣ ara même pas ɣef wacu ara d-nehḍer, sali-yi-d, sali-yi-d. Aha, ah, sali-yi-d, sali-yi-d, sali-yi-d. Saḥit alors. Merci Laure Brune, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ad k-iqqar sali-yi-d, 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 sali-yi-d. Lameɛna ur ẓrin ara même pas d acu sujet saliyen. Ass-agi ad nehder ɣef Sputnik. Teẓriḍ d acu d Sputnik? Ur teẓriḍ ara. Amek akka i d-ssaliɣ uqbel ad teẓreḍ même pas d acu ɣef waya ad nehder, ay atmaten? Voilà, le son est faible, ak-iqqar Ǧerrar Ǧerrar, eh ben, ruḥ ar yemma-k, ad k-d-texdem le son. Ha-t-an, nekk ad k-kupiɣ. Win ur d-nsell ara, ulac le son, ad t-kkseɣ Rebbi n baba-s akka. Voilà, ur d-nsell ara, ruḥ ad d-yaɣ le son. Ruḥ ar Butefliqa, ad k-d-yefk le son. Nassim Ameqqran, ruḥ ar yemma-k, ad k-d-tefk le son. Voilà, ha-t-a. Voilà, win ur nesɛi ara le son, ad iruḥ ar yemma-s neɣ ar weltma-s, ad s-d-tefk ciṭuḥ le son. Daxel i tkuzint, ad s-d-tesmir le son. Voilà. Wagi, acu-t wagi i d-iqqaren akka daɣen, takit, ayen wagi d-iketben akka s teqbaylit, wagi akk i d arraw n leḥram i la Kabylie akk, wid d-iketben akka s tfinaɣ-agi. Wagi akk i d arraw n leḥram ifuḥanen. Voilà, alors, ulac le son, eh ben, bloqué. Win ad d-yini ulac le son, ad bloqué. Voilà. Ixuṣṣ ṣṣut, ruḥ ar yemma-k ad k-d-ternu ṣṣut. Nekkini mačči d yemma-k, nekkini. Ruḥ ad k-d-ternu Negwinat, ruḥ ad k-d-ternu, ulac ṣṣut. Atan, arǧu ad k-d-mleɣ anda ad d-tawiḍ ṣṣut. Ruḥ ar weltma-k ad d-tawiḍ ṣṣut. Ha-t. Ruḥ ar yemma-k ad d-tawiḍ ṣṣut. Allez. Le volume est très faible. Ruḥ ar nanna-k, ad k-d-tefk le volume nniḍen. Allez, anwa akka daɣ ur d-nsell ara? Ur d-nsell ara, ad blokiɣ, ha? Allez. Aha, aha, win ad d-yini ulac ṣṣut, je le bloque. Dayen, ila ṣṣut tura, ad d-inin Rebbi luna. Voilà. Kul ur nesɛi ara le matériel, nesɛa l'ordinateur, nesɛa portable, dayen nesɛa. Dda Ḥmed, tu m'as bloqué sur, eh ben, ad k-blokiɣ diɣ dagi. Aya, ruḥ iḥareq ddin Rebbi-inek. Aya, niyek. Amci. Voilà. Allez. Anwa nniḍen daɣen, takti? Dayen, tekfam tura? Voilà, win ara yebujin, ad nbuji yid-s. Allah ma iḍlem awen Ɛmiruc. 200 personnes i yezlaf deg tecrit-is. Akken i mazal ad tergam. Le son à 100%. Voilà. Donc, tanemmirt-nwen irkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tura ad d-nuɣal ar ɣur-neɣ. Voilà. Ad necɣel kan d ubloki, allez. Bacir Tizak iqqar répond calme. Ah, d taqcict nekkini i d-répondre s la calme. Ḥruba teḥdayin a win. Iqqar répond calme. N'importe quoi. Allez. C'est bon. Allez. Voilà, c'est bon. Akka, win, ass-agi d ayla-s. Ass-agi, win ara yeddipasin, ad ndipasi yid-s. Dayen, neɛya Rebbi deg yemma-twen akk, ay kabičut. Voilà. Ulac taɛrabt dagi, ha? Dayen. C'est bon, tekfam. Tekfam akk-nni. Wagi, yudder-d winna n yemma-s wagi. Winna n yemma-s i d-yudder wagi, winna-agi, live-agi. Ad nuɣal ɣer Hitler a gma. Tu donnes pas de l'importance. Aɣyul am kečč i k-fkeɣ l'importance. Yemma-k tquqer i k-fkeɣ l'importance nekkini. Racid Si Ṣaleḥ. Ruḥ ad tefkeḍ lqima i yemma-k i k-id-iquqren deg uxxam. Mačči nekk i k-ifken lqima. Tu donnes pas d'importance. Eh ben, je te bloque, ruḥ ad tḍergeḍ lɛibad am keččini. A Saɛid Ṛeddad, aɣyul am keččini. Axir ur k-ttmagareɣ akk i ddunit akk. Ḥna ɛeddin Ṛebbi-inek. Yeqqar ad teqqimeḍ weḥd-k. Bien sûr, axir ad qqimeɣ weḥd-i, wala, vaut mieux être tout seul que mauvaise compagnie. Dayen, c'est bon, kfan warraw leḥram. Allez. Bloqué, yemma yemma-tsen, a weddi, xerraṭ-awen-agi, la keččini. Iwacu-ten akk wigi? Voilà, on commence. Azul fell-awen akk-nni, azul d aḥmayan. Tura ad nexdem kan quelques sujets. Ad nehder d'abord ɣef TV taqbaylit. TV taqbaylit, sliɣ-as i yiwen n bu leḥnak akkenni, ihder-d ɣef TV taqbaylit, din i ixeddem bénévole, neɣ ur ẓriɣ. Nekkini ad s-d-iniɣ i Mass aselway, ma t'engageḍ akka un personnel sur surtout la communication, surtout la communication, surtout ayen yeɛnan ṛṛadyu, la communication, tmurt taqbaylit. Tu engages une équipe, ulac d acu d-tefka pendant une année, err-iten ar lḥebs. Mačči d aḥbas ara ten-tḥebseḍ, err-iten direct ar lḥebs. Wigi ixeddmen akka i TV taqbaylit, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, ara heddren, ad k-qqaren nesɛa 1500 abonnés. Ad d-inin Ṛebbi-nwen 1500 abonnés. Ḥamid Congo, Ḥamid Congo i d-innulfan iḍelli, il n'a rien apporté pour taqbaylit, iɣleb-iken les abonnés. Ah? Ḥamid Kanguru iɣleb-iken les abonnés. Ayɣer? Parce que ur tessinem ara ad telḥum. Ur teẓrim ara amek ad tesselḥum l'information. Vous n'avez pas le verbe. Vous n'êtes pas ici pour travailler i teqbaylit. Bac ad tzuxxem, ad terfdem ilahen-nwen akk, amek i xeddmeɣ TV taqbaylit, amek ttɛawaneɣ taqbaylit, amek i xeddmeɣ TV taqbaylit. Ah, qqim kemmini txeddmeḍ TV taqbaylit, neɣ ur txeddmeḍ ara. A TV taqbaylit, d ayen ara yilin daxel uqerruy-ik. Le message n'a passé. TV taqbaylit mačči d kenwi i s-ilaqen. Moi, je vais dire la vérité. TV taqbaylit, il faut, ilaq ad txedmem le plus vite possible. Ad yi-tefkem nnuba i nekk. Nekk, di Facebook-agi, j'ai 15 675 abonnés. 15 675 abonnés, yerna tezwarem-iyi melmi d-tesnulfam TV taqbaylit-agi, sɛiɣ 15 600 i yi-ttabaɛen di Facebook. Facebook kan, ah. Fehmeḍ? Wagi yukren akka les vidéos, isem-is Ḥmed Aberkan, donc am akken d nekk, c'est mes vidéos, yesɛa 3 millions d'abonnés. Kunwi, TV taqbaylit, avec tous les moyens, ah, ur tesɛim ara 1500 abonnés. Leḥram fell-awen. Aql-i fetḥeɣ une chaîne YouTube, une chaîne YouTube, ça fait 3 jours, j'ai 1090 abonnés. 1090 abonnés. Ayɣer? Ilaq ad tissineḍ acu ara d-tiniḍ, ad tissineḍ amek ara tesselḥuḍ, ad tesɛuḍ le verbe, ad tesɛuḍ le contact d lɣaci. Mačči wihin, awa wihin axaṭi, a wihin, on n'a pas le choix. Si tu veux te lancer, tu n'as pas le choix. Nekk ad wen-d-fkeɣ, TV taqbaylit, une solution. Yerna ad tt-id-fkeɣ i Ferḥat, mačči kunwi, ah. Mačči la responsable de TV taqbaylit, parce que ar ɣur-i tettraḥem imi ur terruyusim ara. Vous n'avez pas réussi. Vous n'avez pas réussi. Tebɣam ad txedmem ccɣel uparti-nni n Saɛid Saɛdi, leɛwam i wwi-d iḥerkiyen. Anwa i yeɣran i tmurt taqbaylit i lweqt asmi yekmaṣi Saɛdi? Ḥaca iḥerkiyen i yeɣran. Imjuhaden akk msakit ur ɣrin ara. Ḥaca iḥerkiyen i yeɣran ar Iṛumyen, kecmen akk ar Saɛdi. Nettwali-ten akk s tekrabaḍin. Irruyisi ihi Saɛdi. Ad iẓẓan i yerruyisi. Daɣen s kunwi, a TV taqbaylit, ad truḥum ar iḥerkiyen, ad ten-id-tawim, bac akken ad wen-lansin TV taqbaylit. TV taqbaylit ad wen-tt-ilansi Ḥmed Aberkan. TV taqbaylit ad wen-tt-ilansi Ɛmiruc. TV taqbaylit, Ɛmiruc, faut pas le mettre de côté. TV taqbaylit ad wen-tt-ilansi Ɛmiruc s tuɣac-is neɣ s les lives-ines. TV taqbaylit ad wen-tt-ilansi Ugawa, ad wen-tt-ilansi Lbaz Idurar, ad wen-tt-ilansi Mulud Ǧabella. Ad sen-tefkem akk azal i wigi, ad sen-tefkem akk des émissions. Ad wen-tt-ilansi wagi yellan akka, uqcic-agi Kanada, amek i s-qqaren, wagi, Ɛumer Ṭabat. Ad wen-tt-ilansi, ya Rebbi kan ur ttuɣ ara lɛibad i ixeddmen les lives i tmurt taqbaylit. Wigi ad wen-ilansin, ad xas nettakem akk nnuba, ad hedren, ad xedmen des émissions, ah? Ça te coûte rien, ass-agi TV taqbaylit, ad tesɛeddiḍ Ḥmed Aberkan. Ha-t acu d-yenna Ḥmed Aberkan. Ma ur d-tewwiḍ ara, aql-ak-id 1500 abonnés. Je te garantis, live-agi d-xeddmeɣ akka tura, aql-i 495 personnes i d-ismeḥsisen. Ah? Parce que J'ai été perturbé zgelli. Wamma aql-i ahat 1000 personnes. Hein? Je vous jure, live-agi ad tesɛeddiḍ akka i TV Taqbaylit, ad sen-tiniḍ ass-agi nesɛa Ḥmed Aberkan, ad t-id-nesɛeddi, je vous jure, je vous jure, sur la tête de ma mère, sur la tête de mes enfants, akken ttgalan Iṛumyen. Ar d-tawiḍ le triple n 1500 abonnés-agi tesɛiḍ akka. Mi kunwi, qqnent wallen-nwen. Qqnent wallen-nwen, ur tettwalim ara irgazen ixeddmen ɣef tmurt taqbaylit. Vous les voyez pas. Ur k-qqareɣ ara xelleṣ-iyi ma tesɛeddaḍ-d Ḥmed Aberkan. Moi, je te demande pas de me payer, a TV Taqbaylit. Agawa, il te demande pas de le payer. Ma txedmeḍ-d un live Ugawa, ad txedmeḍ une publicité, nekkni ad k-nɛiwen, ad nehḍer, ass-agi TV Taqbaylit ad tesɛeddi une émission Ugawa. Ad tesɛeddi une émission Ugawa. Ass-agi TV Taqbaylit ad tesɛeddi une émission n Ḥmed Aberkan. Ass-agi di TV Taqbaylit ad nesɛeddi deux, trois chansons n Ɛmiruc. Ass-agi TV Taqbaylit ad nesɛeddi Samyu. Ass-agi TV Taqbaylit ad nesɛeddi Lbas Idurar. Ass-agi TV Taqbaylit ad tesɛeddi winat, Mulud Ǧabla. Ad sɛeddin Maǧid Ɛeggad, yefkan axeṣṣar, yefkan axeṣṣar i terwiḥt-is. Amek i xeddmen di tudrin, parce que ayen ixeddem Maǧid Ɛeggad d ccbaḥa tameqqrant i tmurt taqbaylit, ay yessawal i tegmat deg uɛiwen, di twizi. Hatan amek xeddmen ma tebɣam ad txedmem TV Taqbaylit. TV Taqbaylit mačči d leḥnak neɣ d taṛumit. Hḍeṛ taṛumit, nessen akk ad nehḍeṛ taṛumit. Nessen akk, ma nebɣa ur nessusum ara akk. Ah ben voilà. Ah voilà, c'est comme ça, hein. Moi aussi, hein, je connais, hein, je peux dire, hein. Ad iẓẓan. Ad iẓẓan, mačči d tin TV Taqbaylit. Ruḥet ad txedmem, i wigi ixeddmen akka, mačči d nekkni ara ken-id-yinvitin a TV Taqbaylit. Ah, c'est à vous de chercher après nous. Mačči c'est parce que tu es bénévole, ad tkerwaziḍ ifassen, ad tettraǧuḍ nekk ad nruḥ ad k-id-invitiɣ. Ula d nekkini, je ne suis pas payé, ula d nekkini, je suis bénévole. Aql-i 350 vidéos volées, ttwakrent, mon nom est usurpé, mes photos sont usurpées. Yerna Leqbayel ur yi-ɛawnen ara. Kul ass ad sen-qqareɣ, désabonnez-vous, winna, abonnez ar ɣur-i, yerna ulac. Tu vois? Donc, kunwi, TV Taqbaylit, ma tebɣam ad tlansim, les débuts-nni asmi d-ssawalem i Ḥmed Aberkan, wellah ar tneǧḥem. Aḥeqq Rebbi ar tlansim. Mi deg wasmi d-kmasim sxurruḍem, anda d-teggram akka? Nekki ur sliɣ ara akk yis-wen akk. Nekkini, je suis prêt, ad zenzeɣ akk les boîtiers-nwen i tmurt taqbaylit. Je vous jure que tout le monde va avoir un boîtier TV Taqbaylit. Mais vous m'avez jamais contacté. Nekk ɛni d rrxis nekkini? Anwa tettkontaktim akka? Anwa wagi tesɛam akka? Tettruḥum ar wid yesɛan msakit 200 abonnés di la page-nsen, ad wen-xedmen la publicité. Parce que tessneḍ, neɣ parce que la région. TV Taqbaylit, c'est pas du régionalisme. TV Taqbaylit, c'est pour toute la grande Kabylie. Nekkini ma ruḥeɣ ar Bgayet, d Abgayeti. Ma ruḥeɣ ar Tubiret, d Tubiret nekkini. Ulac tinna lǧihawiya, akken i s-teqqarem kunwi s lluɣa lɛerbubiya. Ulac lǧihawiya nekkini. Moi, ce que je déteste, une chose, je déteste yiwet lḥaǧa, ne pas être algérien. D tagi akk, wamma être kabyle, d amezwaru, d tazzla ara azzleɣ, être kabyle. Wagi ɣef TV Taqbaylit, ma tebɣam ad tissinem amek ara tesselḥum TV Taqbaylit, ma tebɣam ad tesseɣlim Berbère Télévision, xedmet am nutni. Xedmet am nutni. Fket-aɣ-id isawaḍen-nwen, a sidi. Fket-aɣ-id imikruyen-agi-nwen. Ad wen-nefk, aql-i sɛiɣ astudio, mreḥba yis-wen, a sidi. Ruḥet-d, mreḥba yis-wen. Ad wen-d-ččareɣ afrijider, ad wen-d-awiɣ ccrab, ad wen-d-awiɣ lbirra, ad wen-fkeɣ takeṛṛust. Sɛiɣ takeṛṛust, snat tkeṛṛust tiqdimin, mais ad tdipanim yis-sent. Ad truḥem, ad tfilmim, ad tkecmem ar ixxamen, ad truḥem ad teẓrem tiwaculin yettɛicin dagi, amek ttɛicin, les Kabyles qui ne sont pas à Paris, yebɣa yeffɣen berra n Paris, amek i ḥemmlen taqbaylit. Axaṭer ilaq ad teẓrem. Mi ara d-mmektiɣ un croissant, carrément un croissant, di lqahwa n Bgayet, Tizi Wezzu, Tubiret, neɣ di Micli, Larebɛa, Ifriḥa, neɣ deg Iɛeẓẓugen, yetteffeɣ-d ufwad-iw. Ih, carrément croissant. Ẓriɣ aṭas ara d-teḍmeɛ akka tura wigi msakit yellan dagi di Fransa. Mi ara iɛeggeḍ akkenni, un crème, un croissant. Ah, ya ddin Ṛebbi, d asdegdeg. Surtout mɛa ṣṣbeḥ, ur d-tufiḍ ara. D ay aɣ-d-issakayen. Un café serré. Aql-aɣ ad nečč iẓẓan dagi, d iẓẓan, d ibeccan. Ur yelli croissant, ur yelli uyefki. Ulac. Ah, neɣ mi ara iɛeggeḍ akkenni, frites omelette. Un frites omelette, frites poulet. Ayma, ad as-degdeg. Ad agi iɛeggeḍ neɣ aqim. Wellah ar amecku t-id-yesserbar. Aḥeqq Rebbi ar amecku t-id-yesserbar. Ḥader ad s-teqqarem, d ṣṣeḥ, kulci irxes, kulci yella. Mi ḥeqq Rebbi ad wen-d-iniɣ, a lbenna taqbaylit. A lukan ad nuɣal akk d Iqbayliyen am Ḥmed Aberkan, am wigi akk iḥemmlen taqbaylit. A bla Rebbi ma zziɣ-tt dagi dqiqa. 30 secondes. Ad iḥrez Rebbi tamurt-iw. Ad iḥrez Rebbi tineqlin-iw. Ad iḥrez Rebbi tizemrin-iw. Ad iḥrez Rebbi rriḥa-nni n tmurt. Ad iḥrez Rebbi aẓɣal-nni n tmurt. Tidi, ula d tidi-nni-nneɣ d lparfum. Ad telḥuḍ ad tettdumeḍ tidi d lparfum. Dagi déodorant, ssiɛqa, yerna nettraḥ am iqelwuca. Bla Rebbi, lukan ad ken-awiɣ ɣer la douche, ma yella la sorte n déodorant, n parfum ur sɛiɣ ara. 2 minutes après, ad ttraḥeɣ am uqelwac. Ay tmurt xaṭi, ur sɛiɣ déodorant, ur sɛiɣ parfum, tidi aẓɣal ad qqimeɣ 3 jours ur cucufeɣ ara, ur sriḥayeɣ ara tidi. Ih, ḥrez Rebbi tamurt-iw. Acu ssiɛqa-yagi? Anaɣ ma tesriḥeḍ akka, ad d-tɛeddiḍ lǧemɛa n Sariǧ, tesriḥeḍ akka, ayennat, amek i s-qqaren akken anda sewwayen aɣrum uquran, tarbut-nni, tarbut-nni anda sewwayen aɣrum uquran. Aḍajin. Ah, ya ddin Rebbi, ad as-degdeg. Ad as-degdeg, ah. Ih! Ad afellaq. Donc, ay Iqbayliyen, ma tebɣam ad nexdem TV taqbaylit, mačči d dinna d leḥnak. Ad tcufum dinna, am Xerrubi, netta d Muḥ Lɛerbi Belxir. Nwala acu d-wwin. Wigi akk iṛebban leḥnak, nwala acu d-wwin, ah? Xalifa Bank, Lɛerbi Belxir, ah? Kra n win ad d-ikecmen lgouvernement, ad awḍen leḥnak-is annect-ilat. TV taqbaylit mačči wa Rebbi leḥnak. Ad d-tkecmeḍ 80 kilos, aseggas après ad k-waliɣ 60 kilos. Terẓiḍ aqerruy-ik, terwiḍ tazzla. Xas ur tettuxellaṣeḍ ara, teqqareḍ bénévole. Tcuḍeḍ leḥnak-ik i TV taqbaylit. Ulac leḥnak. Ulac, tura ad nexdem même les normes de recrutement xas bénévole. D irqaqen kan, d imeḍɛufa. Wid iḍeɛfen kan akka. Wid icuffen akk ur neḥwaǧ ara i TV taqbaylit. Parce que ur tesɛim ara deg uqerru, tesɛam kan deg uɛebbuḍ. Aɛebbuḍ-nwen, aɛebbuḍ, d aɛebbuḍ. Ham, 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 acu ara teččem? Ur tettettem ara i TV taqbaylit, ulac. Rien à manger. Sexdem aqerruy-ik. Ɛawed ciṭuḥ lbernamej-a. TV taqbaylit bac ad wen-tt-, nekkini zemreɣ ad wen-sselḥuɣ TV taqbaylit-agi s la publicité kan. Ma ttadreɣ-tt-id kan, je suis sûr et certain, ass-agi, aql-i 680 personnes. Je suis sûr et certain, il y a beaucoup de gens qui se demandent d acu-tt TV taqbaylit-agi. Bla Rebbi ma nesla yes. Je vous jure, ma neẓra anda ara d-naɣ adécodeur, ma neẓra amek ara nexdem. Ayɣer? Parce que ur tesɛim ara, ur tessinem ara irgazen uɣur ara truḥem ad wen-xedmen la publicité. Ayen ur tceggɛem ara Dadda Ḥmed? Ha? Ayen ur tceggɛem ara Ugawa? Kul ma nkumaṣi les lives, ad nexdem une publicité fell-awen. Nekkni ɛni d iẓẓanat? Nekkni ɛni ɣef tɛerbubt i nxeddem? A TV taqbaylit. Bon, maɛlic, ḍeqqreɣ akkin tura annect-agi. Ad nuɣal ar la JSK-agi. La JSK-agi, ha? Ay Iqbayliyen. Malek Azlef. Azlef, azlef-agi, ẓran d acu d azlef? Azlef, c'est brûler à petit feu. Azlef. Nekkni neɛya nzellef nneɛma. Ad truḥeḍ, ad tekkseḍ nneɛma, zik-nni nesɛa nneɛma nekkni. Nesɛa irden, ma teqqarem irden, tura ur tesɛim ara irden. Wasmi d-kecmen Iɛerbuben, zik-nni nesɛa Les champs, les champs annect-ilaten n yirden. Aṭas i izerɛen irden zik, nekni, uqbel ad kecmen Iɛerbuben, uqbel asmi llan Iqbayliyen. Ad d-ntekkes irden, nzellef-iten. Donc, ma nekk azlef-agi, il est là, akken i wen-d-nniɣ, azlaf, c'est brûler à petit feu. Ad tesserɣayeḍ bac akkenni ayen akk yellan nneɛma ad ireq, ad ireq, ad ireq, alamma yeggra-d lḥebb-nni. Wagi d ayen i ixeddem. Ara yesserɣay bac ad d-yeggri lḥebb. D acu d lḥebb? D igarajen-nni, d les boutiques-nni n lstad ajdid, d lparking-nni n 3000 places n lstad ajdid. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Winna tagi, qiqiɛu-yagi n Yazid Ḥarica, neɣ anda ẓra Rebbi n baba-s nekkini, Ḥarica, neɣ isem-is. Cqarraɣ-k-in-id awal s teqbaylit. Allez dans un plateau télévision-agi-inek, n waɛraben-agi wuɣur tettazzaleḍ am uṭeḥḥan, ini-d awal s teqbaylit. Awal, awal, ini-d azul, ur tezmireḍ ara. Pourquoi ? Parce que tu es un Algérien. La JSK n'est pas algérienne. Mmet neɣ qqim. La JSK, Kani, c'est kabyle. Je sais qu'il vous dérange, am keččini, am Malek Azlaf-agi, vous êtes des deux Algérois i d-iruḥen, d'ailleurs, c'est un clan, vous êtes là pour détruire la JSK. Wagi ruḥet, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Wagi d-iruḥen akka ad yefteḥ lkapital, a sidi, zeɛma, ad tfetḥeḍ iẓẓan keččini. Keččini d mmi-s n Butefliqa, Ayt Mulud-agi, neɣ asmi-s akken tura, wagi d-iruḥen ad yefteḥ lkapital. Ad tfetḥeḍ lkapital keččini. Ad tfetḥeḍ iẓẓan, ad tfetḥeḍ, parce que tettekkiḍ di takerḍa. Axi, tu étais au ministère de la Jeunesse et des Sports n Rawrawa. Akken i txeddmem d Rawrawa, akken i tettpreparem les coups JSK, tebɣam ad tesseɣlim, ad txeddmem. Keččini Ḥarican-nni, neɣ asmi akken, ad d-tegriḍ am Ḥmed Uyeḥya. Malek Azlaf, ad d-tegriḍ am Ḥmed Uyeḥya. Ayen teččam di la JSK, atan daxel lkapital-nni. Tura tugadem ad ifteḥ. Tura ternam-d Ayt Mulud-agi yeččan ula d netta. Tura ur tezmirem ad tfetḥem, tufam-d ssebba, ad s-tbeddlem isem i JSK. Ur s-tbeddlem ara isem i JSK, ay iṭeḥḥanen. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, wigi usan-d ad beddlen isem n JSK. Axaṭer ẓran même comment ça se passe. Quand une entreprise temmut, bac akkenni ur tt-id-ttaddreḍ ara akk, tu vas la dissoudre, mais ad s-tɛiwdeḍ isem. Eh ben, ur s-nettɛawad ara isem, ad teqqim d JSK, u lkapital, win i t-yeččan ad ixelleṣ. D Mellal neɣ d Ɛumar, ad txellṣem. Ad d-yeffeɣ le trésorier de la wilaya Tizi Uzzu, ḥareq ddin n Rebbi-inek. Ay aṭeḥḥan afuḥan, efk l'agrément, ceyyeɛ une commission, ur tceggiɛ ara Ayt Mulud, ceggeɛ une commission, les commissions, la tessneḍ d acu d la commission, ad tceggɛeḍ une brigade, tili un policier, tili un gendarme, tili ugad qui sont experts en comptabilité, ad fetḥen ddin n Rebbi le compte financier-nni, ad fetḥen droit de le registre, le sommier des recettes, le sommier des dépenses, ad fetḥen le quittancier, anda ffɣent les quittances, anda ffɣent, ad fetḥen le registre i yellan direct avec le coffre, ad fetḥen s duru duru. C'est comme ça. Mačči ad nuɣal d tin akken n Fransa, ah? Mu ixelleṣ ara les impôts, isem-is par exemple Sonatiba, à la fin de l'année, ad d-yesnulfa takuli, puisque tkuliḍ ihi, yallah, cwiya, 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 mbeɛd ad s-isemmi dɣa Sonatro. Ad iɛawed isem. C'est-à-dire, c'est une autre société, c'est un autre statut, c'est un autre. Ah, tkellxem kunwi. Ad axel i d-nekker nekni. Ur tjunglim ara. La JSK ad teqqim JSK. Tebɣam ad s-terrem JSA bac akken ayen iɛeddan, ayen yuker Ḥennaci, ayen tukreḍ kečč a Malek Azlaf, ayen yuker uṭeḥḥan-nni nniḍen, mazal, mazal, mazal ayen yuker uṭeḥḥan-nni, ɣef wayagi i yerwel Ṣadmi Ḥamid. Ayen yuker, ayen tukreḍ kečč a Yazid a bu les Mercedes. Ayen tukrem akk di JSK ad d-iffeɣ. Ma Ḥmed Aberkan ur wen-d-hedder ara kan lxerṭi. Ẓriɣ d acu txeddmem, ẓriɣ d anda tebɣam ad tessiwḍem. La JSK ay atmaten, ur tettbeddilem ara isem. Ass-agi ceggɛen-awen l'huissier de justice. Kunwi d-yesnulfuyen Mellal ad démissionner. Mellal ne démissionnera pas alamma yemmut. Mellal alamma tenɣam-t. Mellal ad s-txedmem am Meɛtub. U ad tettucim Mellal tikkelt-agi, keččini a Malek Azlaf, tu es un assassin. Ma tettucim Mellal, tu es complice, tu es un assassin. Winnat-nni, Lyazid, tu es complice. Ayt Mulud, vous êtes complice. Ma yella tucim Mellal, tenɣam Mellal, vous êtes des assassins. D kunwi i yenɣan Meɛtub. D kunwi, vous êtes complice même i lmut n Meɛtub, yessawalen ar tegmat JSK d taqbaylit. Tettekkim. Ma tebɣam ad teẓrem la vérité, ǧeɛlem aɣ-tessegnem. Neẓra akk d acu txeddmem. Ay Arican, Ayt Mulud, Azwaw, Azwaw-nni xqate, aṭeḥḥan afuḥan. Ur tezmirem ara. Wallah ar d-yefteḥ d lkapital-agi, ar tfetḥem registre-nni, les dépenses, somme des dépenses, somme des recettes, les quittances, les factures, akk, akk, nuqṭa bnuqṭa. Pendant 10 ans, armi tekkulim, ula d les joueurs teččam-ten. Ass-agi ad truḥem ad tettkellixem les petits voyous-nni n Tizi Wezzu, ad sen-teqqarem ffɣet-d Mellal, Mellal dégage, ad sen-tettakem 10, 10000. Ah, neɣ ahat llan wid mi tefkam tikeryas. Ay Arican-nni neɣ asmi Ḥarican-agi, ttuɣ ad d-iniɣ Rebbi ines isem-is wagi. Les Mercedes-nni tefkiḍ i les joueurs. Ah? Ayɣer ad tefkeḍ ya Arican? Pourquoi tu donnes des Mercedes aux joueurs? Ah, tu as donné des Mercedes aux joueurs. Acuɣer? Ah, yax tesɛiḍ les affaires kečč avec la justice. Bon, ahan ikubri-k Ɛmiruc i yellan tura directeur, Ɛmiruc, isem-is, Ɛmiruc i yellan avocat général, amek i s-qqaren, procureur général. Niqal d winna, niqal d, isem-is i s-qqaren, niqal d, ɛerqi. Ɛziz, mačči Ɛziz. Oh là là. Yiwen uṭeḥḥan akkenni, procureur général, d ageɛẓugen, après yuɣal-d, iruḥ ixdem axeṣṣar deg Iɛeẓẓugen, d les bourgeois-nni Iɛeẓẓugen, après iruḥ ar Tizi, iruḥ ixdem-d une formation n 6 wagguren, yuɣal-d netta d procureur général di Tizi Wezzu. Leɛzizi. Ah? Drus i teččiḍ, a Leɛzizi. Ah, Aḥennaci. Je t'ai vu déjà nekkini akked Leɛzizi. U mmugreɣ-k-id daxel la cour de Tizi Wezzu. Keččini, nekkni on a fait une réunion, asmi d-neffeɣ, ufiɣ-k-id Aḥennaci, kečč d mmi-s n Si Lḥusin, Si Lḥusin, c'est un ex-joueur la JSK, d mmi-s i yellan, baba-s Si Lḥusin i lḥebs i yella, yella i lḥebs, mmi-s ujewwar-nni la JSK, Draɛ Lmizan, de toute façon. Ttaɛraqen-aɣ, la ttaɛraqen-aɣ. Wagi k-iqqar vive ya Arican. Yefka-yak-d Mercedes, ɛni a Massi, a Massi. Yesserwa-yak les Mercedes. Ha? Ah, Leɛzizi, l'ex-procureur général, iremplace-it Mulud, isem-is, iremplace-it yiwen qqaren-as Ɛemruc. Ɛemruc-agi, il n'a aucun niveau. Je vous jure, ay atmaten, il était procureur deg Iɛeẓẓugen ula d netta. Aḥeqq Rebbi ma yesɛa niveau terminal. Je vous jure, il était greffier. Et umbeɛd yuli, yettali, yettali avec des promotions, armi d asmi yewwi-tt-id procureur deg Iɛeẓẓugen, après, ḥaca rrecwa, après rran-t-id di Tizi Wezzu, yuɣ axxam di Tizi Wezzu, d aɛrab, mazal-it yuɣal rran-t, ara ixeddem akk di lḥukuma, ara ixeddem akk, ad ken-nessin ara ɛni. Tamurt taqbaylit ilaq ad tbeddel, ilaq ad tbeddel, ad tettem deg-s am ddud, bezzaf-awen. Ah? Leɛzizi, Leɛzizi, lukan d ajewwar-nni la JSK, agad Rebbi, meskin, baba-s i yellan i lḥebs, Si Lḥusin, kelxen-t même, il était directeur du foncier, umbeɛd nnan-as zenz akal i les officiers de police, izenz-it, après nnan-as ur k-d-nenna ara, parce que c'était pas écrit. Ah, ḥekmen-as meskin 7 snin, netta d uqcic-nni Rabuḥ Ḥeddad, akken akk i nella i lḥebs. Ttneḥcam ara. Ah, ttneḥcam ara. Ay Anis Lewnis. Ar temcabiḍ, ar temcabiḍ, ur d-qqar ara xir ur ṭṭeyyeḥ ara, parce que awal-nni aɣ-t-id, ahat ad sɛeddin la vidéo-agi n Gwinas di TV taqbaylit bac ad truḥem ad tabunim. Fehmeɣ? C'est pas la peine ad zegdeɣ awal. Alors, susmet kan, ayen yeḍran, yeḍra. Wagi meḥsub ɣef winat kan, nehder-d kan ɣef Mellal. Donc, Mellal ad yeqqim, lkapital ad yeftaḥ. Ǧǧet tura le championnat mazal ara yelḥu. Umbeɛd sina, ad nwali amek ara nexdem. Mačči d kunwi ay imakaren ara d-yeggrin, wellah ar ad teggrim di lḥebs. Ad teẓrem, Malek Azraf, cfut ay atmaten, aql-aɣ 886 personnes. Cfut, cfut, Malek Azraf, la mezgak ad tjemɛeḍ 886 di les live-inek. Aql-i 886 personnes. Cfu, cfut ay arrac, cfut akk les jeunes, parce que ẓriɣ kecmeɣ ɣer-wen ḥwaǧeɣ ara. Je vous jure, ar Malek Azraf ar d-yeggri di lḥebs. Deɛwessu n teqbaylit. Ya Richard, ar mazal en injustice, ar d-yeggri di lḥebs. Azwaw, ar d-teggriḍ di lḥebs. Ayt Mulud, ar d-teggriḍ di lḥebs. Ad ternum ar Ḥmed Uyeḥya. Yerna cfut, deɛwessu n teqbaylit. Ad tleɛbem kunwi s la JSK. Ah? Mellal dérange les corrompus. Mellal ur yebɣi ara, justement. Xas akkenni, Mellal, il a travaillé avec Ḥarirac, tettawi-as-d les Mercedes di l'Allemagne, win yeznuz, win, c'est un travail. C'est un travail. D lxedma. Mais JSK, JSK, aytmaten, JSK mačči akkagi. Eh ben, ad wen-d-iniɣ ihi, atan ara leḥḥun ad s-kksen isem JSK-agi s wannect-a. Ils sont prêts à tout bac ad kksen kan K-nni, u ad kksen Mellal. Akken kksen Lwennas Meɛtub. Wanwa yekksen Mellal, je suis sûr et certain, lukan ad tnadim, ad txedmem l'enquête iḥeqqen, ar Lwennas Meɛtub, ar ttekkin icefcufen-agi la JSK. Wigi k-yeqqaren, on est des Algériens, la JSK appartient aux Algériens. Iɣaḍ-iten lḥal mi Lwennas yettkafaḥ ɣef JSK. Iɣaḍ-iten lḥal mliḥ, mliḥ. Parce que Lwennas, il a apporté beaucoup, beaucoup pour la JSK. Lwennas i tt-yerran d symbole, encore s wazal-is i tmurt taqbaylit. D Lwennas i tt-id-ikksen i l'Algérie. D Lwennas. Eh ben, je suis sûr et certain, il y a une complicité di lmut-is, ar tɛelmem. Kečč a Malek Azraf, je t'accuse. Winnat-nni, tɛelmem, bla Rebbi ar tɛelmem, ay atmaten. Xaṭer ur ttneḥcamem ara, udem-nwen zur, ɣef uṣurdi, ur tsetḥim ara. Tura ẓriɣ ad tkomplotim ɣef Mellal diɣent, ah, bac akkenni, vous êtes là pour détruire. Lestad-agi bla Rebbi-nwen ma tewwim-t. Lestad-agi, wellah ma tessmam-as Ḥennaci, i wen-yefkan, ayen amrar. Lestad-agi, wellah ma tessmam-as bɛaḍ iɛerbuben. Lestad-agi, Meɛtub Lwennas ara isemmi, bɣut neɣ qqimet. Neɣ mulac, ẓram, nekni akka. Soit ad teqqim JSK d JS Kabylie, neɣ bla Rebbi ad tectiqem aqbayli di lestad, ad tectiqem un Kabyle di lestad. Tagi d un, ar d as-semmim i lestad-agi Meɛtub Lwennas, neɣ ad tectiqem aqbayli di lestad. Duru ma tuɣalem ad tt-tawim. Ruḥ ad tt-kulim. Parce que ẓran anwa yettawin iṣurdiyen. Kunwi ay ixabiten. Keččini ay Arican, keččini a Malek Zellal, a Malek Zellaf, d keččini a winnat, ay Azwaw, d kečč ay Ayt Mulud. Ah, truḥem-d akk un peu partout. Ah, wa, ur neẓri ara, ad nettawi encore les renseignements aṭas. Nwala akk acu d-heddrem iḍelli. Ah, ay Arican, ruḥ ar Lḥerrac. Yak tḥemmleḍ Lḥerrac, kif quoi la JSK. Yerḥem baba-k, win iḥemmlen Lḥerrac, dɣa ad iḥemmel la JSK. D lekdeb. Vous êtes des Algérois, un clan d'Algérois qui veulent détruire la Kabylie. Vous êtes un clan des Algérois. Pour moi, vous êtes des bâtards. Ruḥet ar la justice, ini-as a wen-iqqar Ḥmed Aberkan, ini-as a Malek Gerẓan, ay Arican, ay Azwaw, ay Ayt Mulud. Ini-as atan, ruḥ déposer plainte ar procureur-agi-nwen, ar Ɛemruc-agi-nwen Gerẓan, ini-as a wen-iqqar Ḥmed Aberkan, ini-as a ɣ-d-iqqar Ḥmed Aberkan, on est des bâtards. Vous êtes des bâtards, d iṭeḥḥanen kunwi. Mačči d lɛibad, mačči d kunwi. Ur txeddmem ara JSK, kunwi ur txeddmem ara taqbaylit. Vous êtes là pour l'argent. D aya kan, tɛussem aṣurdi. Tɛussem kan amek ara tplonjim. Mi d-teɣli l'affaire ad tẓedmem. Ha? Truḥem, teglam, illa winnat, illa Mellal, il comptait beaucoup, beaucoup sur Rebrab. Truḥem, temsefhamem, keččini, Tufiq, akken tellam. Tewwim Rebrab, parce que c'était le bras droit n Mellal. Tewwim Rebrab ar lḥebs. Vous avez, tennam-as dayen, ha nesseɣli Mellal, bla Mellal ur iɣelli ara. Mellal, il est honnête. Yesɛa tidi, ha? Tidi tarẓagant, ad tt-tmecḥeḍ, ad tḥusseḍ i lɣella, akken qqaren. Ma tneqceḍ akken ɣa tettḥuccuḍ, ad txedmeḍ akka tidi-nni, ad tafeḍ d tamerɣant, wellah ar amecki teswiḍ litra n waman. Baba Mellal, c'est ça. Baba ulac. Yekfa-yawen lfil. Tanemmirt-nwen, aḥudd aḥunu fell-awen. Donc, ad wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Tamurt taqbaylit attan elle est visée. Snulfan-aɣ-d JSK bac ad nettu Lwennas Ḥemzi, ad nettu ayagi akka i les jeunes-agi neɣ msakit, ad nettu-ten s wawal-agi n JSK, ad nettu-ten parce qu'ils ont touché au fond de nos cœurs. Alors que ula d arrac-agi atna d le fond de nos cœurs. Arrac-agi d tasa-nneɣ. La JSK d wul-nneɣ. Nuni mi ttirin ar wul-ik, ad ttirin ar tasa-k, umbeɛd ad ttirin ar wul-ik. Après kečč ad k-sxerwḍen. Ah, ya aɛebbuḍ-iw, ah, ya aɛebbuḍ-iw, après ad ttirin ar wul-ik. Ay ul-iw, ay ul-iw. Après azekka ad ttirin ar uqerruy-ik, ay aqerruy-iw, ay aqerruy-iw. Kul yiwwas amek ara xedmen. Ussan-agi diɣ, kmasin sferḥ-as. Ay aqerruy-iw, ay aqerruy-iw. Uɣalen les jeunes-nneɣ. A tasa-w, a tasa-w, a tasa-w. Ah, parce que les jeunes d tasa, d tasa n tmeṭṭut. Ah, d tasa. Igerdan, mecṭuḥit. Ah, ass-agi ruḥen sani ar wul la Kabylie. Sani ar JSK. Ay ul-iw, ay ul-iw, ay ul-iw. Anda akka tebɣam ad ternum tura après? Anda tebɣam ad telḥum? Ah? Ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ad ken-ixdeɛ Rebbi, ay Iqbayliyen ixeddɛen tamurt taqbaylit. Ad ken-texdeɛ, ad ken-ixdeɛ aɛessas n teqbaylit. Ad ken-texdeɛ leɛnaya n teqbaylit. Ay ixeddɛen. Wellah ar akka k-isḍer Ḥmed Uyeḥya d terbaɛt-is. Ara wen-teḍru. Ad teččem d asebbaḍ di lḥebs. Ccmayt. C'est grave. Ad nwali ma yella wa ɣ-d-iɛawen ciṭuḥ, xaṭer dayen, déclenché. Ugadeɣ, ugadeɣ acu ay yaɣen. Akka, ma bezzaf, lɛar bezzaf. Kunwi daɣen takit, ay Iqbayliyen, xeddmet akka ixeddem Ziṭuṭ arkelli. Ma twalim yiwen ireggem Mellal neɣ ireggem, sinyalitet. Sinyalitet. Ma twalim yiwen ireggem JSK, sinyalitet. 10, 15, ad s-kksen lkunt-is. Sinyalitet. Il faut le signaler. Sinyalitet, ttemɛawanet. Mi twalam yiwen, atan wagi ireggem-d, par exemple, sinyalitet kunwi. Sinyalitet, bac akken ad s-kksen lkunt-is. Ma tlam 10, 15, akka i xeddmen. Ruḥ kan ar waɛraben-agi ma tzemreḍ ad tregmeḍ. Ruḥ kan ar Ziṭuṭ mi ara ihedder, ma tzemreḍ ad tregmeḍ. Dès ad tregmeḍ, lkunt-ik yufeg. Din 10, 15 n waɛraben, ad sinyalin. Kunwi acu txeddmem? Ad twalim, ad regmen Mellal, ad regmen nekk, ad regmen JSK, ulac wi yettsinyalin. Sinyalit, sinyalit-ten. Sinyalit-ten. Anwa akken tura i yebɣan ad d-yali, ruḥ ad t-id-saliɣ, ulac. Lucas. Karim Bellil. Azul. Kan wi yebɣan ad d-yali ad d-imarki. Iqerḥ-i uqerruy-iw, ɣiwlet. Ɣilas Belɛebbas. Aya Ɣilas a gma. Myu, ilaq ad k-id-saliɣ ass-agi a Myu. Alors Brune, ilaq ad teffɣeḍ ad d-tuɣaleḍ, ulac drapeau-nni-inem. Ilaq ad yili drapeau, alors Brune. Ilaq ad yili drapeau-nni, ilaq ad teffɣeḍ i live ad d-tuɣaleḍ. Wagi ulac. Ad nruḥ ar Muḥ Caɛban-agi. Muḥ Caɛban, ma yella wacu ad d-tiniḍ keččini? Azul fell-ak a gma. Azul d aḥmayan. Am tenniḍ winna c'est un repenti, d arebrab. Anwa? Azlaf. Ih, hḍer-d, ini-d, sefhem-d, ur d-qqar ara winna, mačči nekk umi d-heddreḍ, aql-ak-id qrib 1000 personnes. Ad k-id-ttwali. Azlaf illa d arebrab, repenti-d, fkan-as axxam i Buxalfa. Aha. Voilà, tu nous apprends. Tu nous apprends des choses. Umbeɛd, nekki sɛeddan setta wagguren n lḥebs. Yiwet tikkelt, staxren-iyi-d i lxedma. Nnan-ak tesɛiḍ casier judiciaire. Win akken i yenɣan, fkan-as amkan i JSK. Twalaḍ a Xali Ḥmed? D leɛǧeb. D leɛǧeb, mačči kra. D leɛǧiba. D leɛǧiba. Ẓriɣ amek zeɛma azlaf-agi. C'est brûler à petit feu. Ama tesserɣiḍ akken i lḥaǧa, ad iṛeɣ. Ih, ad tzellfeḍ lḥaǧa. Donc azlef-agi iruḥ-d ar JSK, ara tt-izellef. Ad tt-isserɣay s leɛqel, s leɛqel. Allah, d aserɣi i tt-isserɣay, a ḥbib. Wallah lɛaḍim. Yerna ak-yeqqar, je suis algérien. Qu'est-ce que tu fous di la Kabylie, puisque tu es algérien? Ruḥ ḥareq ddin n Ṛebbi-inek, uɣal ar yemma-k n Bextay-agi, nɣant ad yemma-k. Ad iruḥ ad iḥkem anda yeḥkem, déjà mačči d Tizi Uzzu widak. Acu i d-wwin ar nasi? Yazid Yerkan wwin-t-id s Alger. Yazid Yerkan wwin-t-id di Alger, wala mačči Tizi Uzzu daɣen. Ouais. Kif kif-iten irkelli. Mellal meqqar Tizi Uzzu, la grande. Ẓriɣ belli Yazid Yarican d netta i ɣ-d-iwwin Ooredoo, yessekra-yas igarajen, mi s-tewday. Ooredoo, Iɛerbuben. Netta i ɣ-d-iwwin Iɛerbuben, yessekra-yas Ooredoo. Lɛar d lɛib ameqqran. Bien, ma iɛedda akkin i lɛib, wagi mačči iɣleb winna lǧameɛ-nni, akka kul ṣṣbeḥ mi d-teffɣeḍ lǧameɛ, ad d-tafeḍ akka ay ttṣebbiɛen. Wallah lɛaḍim, ar JSK ara wqel amek ad s-xedmen. Ouais. Niqal tleḥḥu s tqendurt n daxel, bɣan ad tt-kksen ula d taqendurt-nni, ad tt-ǧǧen à poil. Voilà, atan ar din i bɣan. Syan, syan, tura dayen ččan ad ig Rebbi d tafellaqt. Rnu-yas Ḥennaci, iwet aṣurdi, iwet ixxamen, iwet, ẓriḍ Ḥennaci ulac acu yesɛa ara i Tizi Uzzu. Ulac d acu yesɛa ara. D acu d Ḥennaci? Mel-iyi-d d acu n niveau scolaire yesɛa Ḥennaci. Lukan d ṭṭbib, lukan d ṭṭbib neɣ l'architecte am Fergani, ad d-nini yesɛa lluzin n tkeryas, yeznuzu tikeryas, yesɛa ixxamen i Tizi Uzzu. Wallah, ma iɣaḍ-ik lḥal. Il n'a aucun niveau d'instruction, yesɛa akk annect-nni. Ayen yesɛa, la sablière n Ḥennaci, les bâtiments n Ḥennaci, la vente de voiture n Ḥennaci, la pièce détachée Peugeot n Ḥennaci. Oh, yeah. De toute façon, Ḥennaci xir iɣerdayen-agi n tura, a Ɛemmi Ḥmed. Là, je préfère Ḥennaci. Non, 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 mačči axir, non, non, bezzaf, yečča armi yeqber, a win. Bezzaf. Yečča amqar win yečča d uqbayli, Tizi Uzzu, c'est un ancien joueur. Wagi d iɣerdayen ur laɛben ara, même pas ballon. Ur zmiren ara ad jonglin ula 10 iberdan s ubalun. Tura akka, tura, ur ẓriɣ d acu. Ur ssinen ara akk, rien à voir akk akked lfutbol wigi. Ay d-qqareɣ d irebraben. Aḥeqq Rebbi ad tesɛiḍ lḥeqq. Ar waqila ɣer d nutni i yenɣan Meɛtub. Awa, ttekkin akk, ttekkin akk, qqareɣ, quand même, ɛni, tura ad teffeɣ, tidet ad d-tban, tidet ad d-tban. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Tidet akk ad d-tban. Xaṭer Meɛtub ikkat ar JSK, Mellal ikkat ar la Kabylie, iɣaḍ-iten lḥal, iffeɣ-iten leɛqel, ruḥen kksen-as rrebreb i Mellal, parce que c'était son bras droit niqal, ad xedmen centre de formation, ruḥen msefhamen, wwin-as rrebreb bac ad t-ǧǧen weḥd-s. Mellal, quand même, d anifi ikemmel, bla Rebbi, ɣer je suis prêt, à partir de demain, ad nexdem la cagnotte-agi. Akk la diaspora française d-nejmeɛ imelyaren en euro i Mellal. I netta, ad s-nruḥ kemmel ar JSK. Awa, ad ten-nɛawen. Ad ten-nɛawen, bien sûr, ad ten-nɛawen. A widak izmer ad ten-nɣen widak, d ibaṭaren. D ayen i ugadeɣ, ɣer din i tleḥḥu. Ɣer din i tleḥḥu. Acḥal iberdan i ceggɛen wten-t? Wten-t meskin, wala dernièrement asmi t-wten akkin ar kulli. Normalement ad ṣubben ɣur-sen ad ten-ɛelqen. Normalement dinna ɣer Cacnaq ad ten-ɛelqen. Ilaq akka. Ad ten-awin ar Cacnaq, tamrart, Allez. Allez, tanemmirt-ik, ad nɛeddi, atan iḥerṣ-d wagi, saḥit. Salut, saḥit. Ad nwali wa, ma mi d-tuliḍ, ḥedd aḥunu fell-ak. Anwa d-yennan akka la parole? Passe la parole à Naṣer. Anwa Naṣer-agi? Farid, Farid, anwa Naṣer a gma? Ini-as kan ad d-iɛawed message a Farid. Naṣer, xmi-d message a Naṣer. Walaɣ ara dagi. A Naṣer, xmi-d message a gma Naṣer. Aya Naṣer, leɛnaya-k. Donc, win umi yeɛǧib ara live, c'est pas la peine akk kan akka, ruḥ zappi, attan la 6, ahan Canal Plus, ruḥ ɣef yiman-ik, ur tteddaw ara akk ar daya. Wallah, win umi yeɛǧib ara lḥal ad iruḥ syagi u xlaṣ, c'est pas la peine ad txelleṣ iqerrayen. Idir Kabyle. Allez, ad s-nefk awal i Yidir Kabyle. Azul fell-ak a Yidir. Voilà. Ad s-nefk awal i Idir Kabyle. Idir Kabyle ad yehder ciṭuḥ. Azul fell-ak a Yidir. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Ça va, i keččini? Atan inewwer wudem-ik a sidi, ḍahar a sidi, ah? D lbira, d lbira. Ah, d lbira. Ṣafi. Acu ad d-tiniḍ akk ɣef wacu iḍerrun akk ɣef JSK, ɣef TV Taqbaylit? Efk-aɣ-d qbel tamuɣli-k ɣef TV Taqbaylit. TV Taqbaylit, zemreɣ ad k-d-fkeɣ, d'abord azul fell-ak, azul akk wid aɣ-d-yettwalin. Ad k-d-fkeɣ awal-iw, parce que nelḥa-d akken yiwen umecwar ensemble, donc zemreɣ ad k-d-fkeɣ l'expérience-nni-inu. TV Taqbaylit, déjà, la première fois, c'est qu'asmi tt-lansin, ur s-heggan ara, parce que ur tezmireḍ ara ad theggiḍ, ad tlansiḍ leḥwayeǧ kan akka, ur s-theggaḍ ara. Ma yella ur tesɛiḍ ara azal n rebɛa, xemsa les journalistes iqewmen, widak ixeddmen les émissions, aṭas n leḥwayeǧ ara theggiḍ. Mačči ruḥ kan lansi-tt, nekk tura zemreɣ ad k-lansiɣ aṭas n leḥwayeǧ. Mais mačči d alansi kan. Tu vois, déjà, asmi tt-lansin, déjà c'était une erreur, parce que ulac d acu s-heggan. Tin ɣer-s, ttḥibbin la médiocrité, c'est-à-dire mi ara yili yiwen isfuǧǧuɣ kan, ad t-id-awin, mi ara yili yiwen yebɣa ad yexdem, ad d-iproposer quelque chose, dɣa dinna terẓen. Nekkini, asmi-nni i d-nexdem l'émission Awal, d lbaz ad ferḥem i ɣ-yerẓan. Parce que nebɣa ad nawi ajdid s teqbaylit, d lḥaǧa lɛali, mais ilaq ad k-ittkontroli, ilaq akka, ilaq akka, ilaq akka. Donc amek? Ass-agi nettnaɣ ɣef la démocratie, yiwen ixdem une émission, ad terẓeḍ yakan keččini, mebla ma nekcem deg les détails, parce que lukan nekcem deg les détails, deg sya ar azekka, ur nettfak ara. Donc, ass-agi, Taqbaylit TV, il est otage de Lbaz At Brahem. Je le dis, je le répète. Ma yella tura d-nuɣal à la JSK. La JSK, ulac aqbayli ur nḥemmel ara la JSK. Non, ini-d TV Taqbaylit, par exemple, ayɣer ur ɣ-tettkontakti ara nekkni ixeddmen les lives, ad nexdem des émissions akkagi, nekkini d amezga-nsen, ur sen-d-wwiɣ ara, aql-aɣ 1000 personnes, d amezga-nsen. Kul émission ad sen-d-awiɣ 1000 personnes. U 1000 personnes, je suis sûr certain, ad ilin 10, 15 qui vont s'abonner. Agawa, c'est la même chose. Ugad-agi ixeddmen akk les lives meḥsub. Pourquoi? Tella yiwet lḥaǧa nniḍen, TV Taqbaylit, nekkini ssneɣ yiwet lḥaǧa, ssneɣ aṭas ugad ixeddmen i radio, quand il présente son boulot, c'est un boulot d'une année. C'est-à-dire, ad theggiḍ une émission useggas. I d ayen i k-d-nniɣ zgelli, ad ur s-heggan ara. Ouais. Ur s-heggan ara, bɣiɣ kan ad répondiɣ, parce que tenna-yi-d yiwet dagi, tenna-d... Non, a Yidir, bon, semmeḥ-iyi, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ tura une solution, c'est-à-dire, aql-ak tenniḍ-d d acu yellan comme aɛekkiṛ, akken i s-qqaren, tura la solution, acu tesɛiḍ comme solution kečči? La solution, c'est que... Asma, mačči TV Taqbaylit umi ad tt-id-tefkeḍ, ad tt-id-tefkeḍ i tmurt taqbaylit. Mačči meḥsub i TV Taqbaylit, y a personne qui peut, mačči TV Taqbaylit, ad tt-id-tefkeḍ i tmurt taqbaylit. L'idée tesɛiḍ keččini, amek i ilaq ad telḥu tmurt, TV Taqbaylit qui se retrouve avec 1500 abonnés, alors que nekkini, la chaîne YouTube, 3 jours, sɛiɣ 1000 abonnés. C'est malheureux de, nekkini, gra aqerruy-iw yeḥbes. Imi d-iqqar uqcic-nni zgelli, yuli-d yiwen nniḍen, as-iqqar 1500 abonnés, j'étais étonné. Télévision 1500 abonnés. Ay d-tawiḍ Sonia Ayt Ḥmed, ad txedmeḍ la publicité, ad d-tawiḍ les abonnés Sonia Ayt Ḥmed. Ur fhimeɣ ara, j'ai rien compris. C'est leur médiocrité i ten-yessawḍen ar dinna, d axeddim-nsen izelgen i ten-yessawḍen ar dinna. Parce que wid i yellan deffir uɛewwiq, ur zmiren ad ak-d-fken la solution. Ass-agi Taqbaylit TV, wid i tt-yeṭṭfen, d widak i d aɛewwiq-is. Donc tura ass-agi ur nhedder ɣef Teqbaylit TV, ad nehder Leqbayel ma bɣan ad xedmen une chaîne télévision. Ad d-awin wid yellan deg le domaine. Ur tezmireḍ ara yiwen ad k-d-présenter le jet de 20 heures, alors que netta yexḍa. Tu vois? Donc, yeshel akk ya. C'est-à-dire ad d-tawiḍ les professionnels deg le domaine-nsen, u ad xedmen. Mais ma yella d asfuǧǧeɣ kan, yiwen yettɛeggiḍ, yiwen c'est un islamiste, yiwen ak-iqqar vive l'indépendance de, vive l'indépendance de Lkabylie, meɛna amek? S uqemmuc kan, vive l'indépendance. Tu vois? Donc, Taqbaylit TV, d wid i tt-yeṭṭfen i d aɛewwiq. Voilà. Nekk ur... Ok. Donc, wagi sliɣ-ak-in, nniɣ-t-id zgelli. Nekkini, j'ai lancé un appel, justement, i ugad, meḥsub, i d-ixelqen akk lɛibad-agi, i iruḥen dɣa, wigi, meḥsub, i nomin, neɣ qui ont installé l'équipe-agi, ad ruḥen aseggas dayen ur d-tefkim ara, ruḥet ad truḥem ɛawdet une équipe nniḍen. Tura, a Yidir, JSK. Ur zmiren ara ad ruḥen, ur zmiren ara ad ruḥen, c'est impossible. Aha kan, JSK, acu tenniḍ i JSK? JSK, nniɣ-ak-d, ulac win ur nḥemmel ara JSK, aqbayli ur nḥemmel ara JSK, parce que zik JSK d azamul, d tasertit, d ayen i k-yehwan. Mais aseggas-agi nekki d acu sḥassfeɣ, mačči avec Mellal neɣ contre Mellal, c'est au-delà de tout ça. C'est qu'ass-agi-nni, ur d-tegri ara l'affaire n JSK. Par exemple, ad d-ddmeḍ nekki, je suis un indépendantiste, neɣ keččini a Dda Ḥmed. Ass-agi JSK, c'est une équipe algérienne. JSK, ma turar, ma terbeḥ, d acu ara ɣ-d-tawi? Ad ɣ-d-tawi la Coupe d'Algérie. JSK terbeḥ, ma terbeḥ, ad ɣ-d-tawi championnat d'Algérie. JSK tettekki ar championnat arabe. Donc, ass-agi-nni, JSK iɛedda lweqt-is. Ass-agi, JSK, yiwen am nekki, je suis un indépendantiste, JSK, ɣur-i, tesɛedda lweqt-is, ad teqqim dans les souvenirs. Ass-agi mačči s JSK ara d-nawi ayen yelhan i tmurt taqbaylit. JSK, s-nniɣ-ak-d ass-agi-nni, je suis un indépendantiste. Ad supporter JSK, d acu ara yi-d-tawi azekka? La Coupe d'Algérie. Il y a une contradiction. Non, a Yidir, a Yidir, rǧu. Rǧu, ad nehder, ad nemsefham. Il y a une contradiction. Wigi bɣan ad, c'est-à-dire la JSK, akken tebɣu tili, tenniḍ tleɛɛeb pour l'Algérie, neɣ tettawi la Coupe d'Algérie, tettawi, mais avec un symbole kabyle, JS Kabylie. Ass-agi nutni ara k-qqaren ilaq la JSK-agi ur tettili ara kabyle. Ad tili nsen, JS Algérie, neɣ JS Arabe, neɣ ça dépend amek ara s-semmin. Ufan-d akk ssebba. Nekkini akken ttwaliɣ a Dda Ḥmed, akken ttwaliɣ. Amek ara s-beddlen isem. Asmi ɣ-tt-rran, ama asmi ɣ-tt-rran électronique, asmi ɣ-tt-rran kawkabi, asmi ɣ-tt-rran, ur tecfiḍ ara kečč ahat meẓẓiyeḍ lweqt-nni, rran-aɣ-tt électronique, rran-aɣ-tt kawkabi, rran-aɣ-tt, c'est-à-dire, widak akk tura d takerḍa. D iṣurdiyen i yellan daxel. Mais ass-agi a Dda Ḥmed, ass-agi a Dda Ḥmed, atan ḍeggren-aɣ-d adɣaɣ ɣer usebbaḍ, heddren akk f JSK, ttun akk, ttun akk ayen nniḍen. Ass-agi JSK, neɣ tamaziɣt-agi fi nettnaɣ akkagi-nni, c'est l'opium du peuple kabyle. Ass-agi-nni, le pouvoir algérien ifaq, awi-d Cacnaq, hder-d f Mellal, la JSK, tamaziɣt, ndewwer kan din. Iswi ur ɛad ur t-newwiḍ. Nettnadi ad nessali awanek aqbayli. Mačči s tmaziɣt neɣ s JSK ara tessaliḍ awanek aqbayli, mais le peuple kabyle, il est otage, atan din kan i yeddewwar kan. JSK, kksen Mellal, rren-d Mellal, Cacnaq, Imaziɣen. Et le vrai combat pour l'indépendance de la Kabylie, il est ailleurs. Voilà. Malheureusement, pour le moment, c'est-à-dire, c'est pour détourner l'opinion publique, quoi. Voilà. I widak ass-agi i yettnaɣen f l'indépendance de la Kabylie, toujours dans le symbolique, toujours dans le provisoire, toujours dans le virtuel. Donc malheureusement, pour le moment, on n'avance pas. Il faudra une renaissance. Tanemmirt a Yidir, ad nsali di wayeḍ. Tanemmirt-ik a yemma. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ciao, tanemmirt. Voilà, ilaq ad as-nefk. Bon, win yebɣan ad d-yali, ad aɣ-d-yefk ṛṛay-is diɣen. Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, ur ttɛeṭṭilet ara. Ad nwali Nadir Tigzirt. Anda yella Naṣer, a Farid? Ilaq ad d-yali Naṣer. Bien dit. Nadir Tigzirt. A Nadir Tigzirt, ma bɣa ad d-taliḍ a gma. Mais aql-ak ulac, ur tesɛiḍ ara drapeau-nni, ur tesɛiḍ ara la caméra. Muḥend Ḥemmas. Muḥend Ḥemmas, k-id-saliɣ a gma. Win ur yezmir ad d-yali, ilaq ad yeffeɣ ad d-yuɣal. Aucune réponse à Muḥend Ḥemmas, hein. La JSK est un symbole, ce n'est pas une équipe mythique, il faut changer de discussion. Ok, tanemmirt-ik a gma, d ayen nessen nekkni, tura ma tessneḍ plus a gma, ad k-id-ssaliɣ. Ǧilali, Ǧilali, a gma, ad k-id-nessali. Awi-d ukan ad ɣ-d-tefkeḍ akka tikti-agi-inek, nekkni d ayen nessen, niveau-nneɣ nekkni, niveau-nneɣ nekkni d win imaṣṣuten, win akken s wass ttcettilen akka leḥyuḍ, d win imaṣṣuten i nesɛa. Nesɛa même niveau lxiḍ, win imaṣṣuten. Ur nessin ara. Efk-aɣ-d keččini, teqqar la JSK c'est un symbole, ce n'est pas une équipe mythique, il faut changer de discussion. A gma, ali-d, neɣ Zahra, je sais pas. Votre niveau est très faible. Nekkni qqareɣ niveau imaṣṣuten. Tura ma tesɛiḍ niveau keččini, niveau-nni bac plus 5 yettabaɛen aɛrur n Ccix Lǧameɛ, ali-d, aql-i fkiɣ-ak inat. Ah, voilà, tu ne peux pas, tugiḍ. Ihi ur hedder ara a gma. Aǧil n uɣyul-agi neɣ asmi-k, ur hedder ara. Mačči ad theddrem, niveau, niveau bas, niveau bas. Nekkni ur nesɛi ara niveau. Nekkni nesɛa niveau lxiḍ n imaṣṣuten, nesɛa niveau-nni diɣ akkagi diɣ, toujours imaṣṣuten, imenuiziyen, ma ttaṭṭafen lkadr akka. Nesɛa niveau menuisier, d ayen nesɛa. Aya, tugiḍ ad d-taliḍ, tesɛiḍ niveau, tugiḍ ad d-taliḍ. Ani Roger, tesɛiḍ ara ina, Muḥ Arḥab. Muḥ Arḥab, a yemma Muḥ Arḥab, ata, k-id-nessali. Aucune réponse à Muḥ Arḥab. Muḥend Awerhun, ad k-id-ssaliɣ a Muḥend Awerhun. Mačči, ass-agi mačči ɣef leɣna, ɣef JSK. Yerbeḥ a gma, anwa i d-yennan akka, Ḥmed Aɣyul, yerbeḥ Lḥaɛidi. Oui, Lḥusin Belɛidi, mačči lǧemɛa. Ma lǧemɛa n Sariǧ akken nɣen tura kan xwali. Cukka Lḥusin Belɛidi, waqil lǧemɛa n Sariǧ. Tura akken nɣen xwali, ḍebber aqerruy-ik. Xas rutiri awal-agi, Lḥusin Belɛidi. Tura ad k-id-zewren din, ḥlawa, ad awin leɛmer. Ruḥ a gma, azul fell-ak a Muḥend. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Dɣa ad k-id-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Donc, Muḥend Awerhun-agi, c'est un chanteur kabyle. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella ur k-id-contacti TV Taqbaylit bac ad sen-d-tɣenniḍ akka ciṭuḥ, neɣ la ur k-id-sɛeddan les CD-inek, neɣ? La, jamais. La, jamais contacté-ni, jamais. La, jamais. Yerna ak-qqaren ilaq ad tabuniḍ ɣur-neɣ. Bac ad tabuniḍ ar wabɛaḍ, ilaq ad k-id-isɛed. Ah? La seule télévision n teqbaylit i yi-d-tɛedda, ɣas ma akka tella d taqbaylit. La seule télévision i yi-d-tɛedda, qqaren-as taqbaylit, d BRTV, ɣas ma tella d taqbaylit, BRTV, c'était en 2006. Ixdem une émission, avec, on a droit à cinq chansons. Avec Redouane, neɣ ala, Redouane i k-id-yewwi. Xaṭi, d Kamal Tarwiḥt, c'était en 2006. Ah. Ass-agi, hein. D'ailleurs, même les vidéos-inu, Donc voilà, atan diɣen taki TV Taqbaylit, atan TV Taqbaylit, neɣ wigad-agi iqeddcen akka TV Taqbaylit, ad wen-d-fkeɣ une autre idée. Les chanteurs-agi msakit akk, akka, ma yesɛa des CD, aṭas les chanteurs akka i yellan sɛan akk des CD, ayen ur n-ttɛaraḍem ara, ur n-ttɛaraḍem ara, akkagi, xas mbaɛid deg uxxam ara yili, ad wen-d-iɣenni ciṭuḥ, nekkni ad s-nessemḥes, ad nabuni, netta même ad abunin wigad i t-iḥemmlen, ainsi de suite. Ma d-tawim tura Muḥend Awerhun yesɛa wid i t-iḥemmlen ad abunin, mbeɛd ad d-tawim Mexluf Aberkan, diɣ kif imi sɛa mi tessneḍ keččini, ad abunin wid i t-iḥemmlen, ad d-tawim Remḍan Meccac, ad d-tawim Mhennu Zayed, ad d-tawim winat, Ɛli Meẓyan, Ad d-tawim aṭas, aṭas, aṭas ifennanen i yellan. Ɛni d-tawim akka TV taqbaylit? Mačči d ayen, mačči d tmesxara, tmesxarem. Ad nesɛa kan 1000, amek akken i d-yenna? Nesɛa 1500 abonnés. A YouTube-inu kini 3 millions d'abonnés, 3 imelyan, yerna d Ḥemza Aberkan, mačči d TV, mačči d rien. TV, télévision taqbaylit s 1500 abonnés. D lɛib fell-awen. Ukan d nekk d Ferḥat ad wen-ṭṭfeɣ lekrac. Mačči d abali ad wen-ṭṭfeɣ lekrac, tek, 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 tek. Ay, amcak-nni, ruḥ ad truḥ makina. C'est malheureux. Axaṭer ur qeddcen ara, ur qeddcen ara, parce que ad ḥyuɣ awal n umeddakel-agi neɣ i d-ihedren yid-k uqbel akkagi, Naṣer waqila, di rufqat n wayen i d-yenna, ama ɣef tilifizyu-agi, Kabyle TV, ama ɣef wayen akken i k-d-yenna, le combat, tmurt taqbaylit, ma yeqqim ara kan ar, yeɛleq ara kan ar JSK neɣ ar wanda nniḍen. Dar tamsalt-agi n JSK, amek ara k-d-iniɣ tura, ma yella ad s-tekkseḍ iɣes i uqjun, ḥaca-k u ḥaca wid i d-isellen, ad teɛreḍ ad s-tekkseḍ iɣes i uqjun, c'est sûr ad d-izher fell-ak, ad yeɛreḍ ad k-yečč, ad k-iɣeẓ. Dar d ayen i s-yeḍran i Mellal. Mellal asmi yella Ḥennaci tura, paix à son âme, ad yesgunfu di talwit. Aṭas i yessetten i JSK, JSK tuɣal, d'ailleurs, uqbel ad d-ikcem Mellal, tili waḥed 3 neɣ 4 iseggasen i tella ɣef uɣelluy. Imi d-ikcem Mellal, yewwi-d kra n trugza akken iɛedda ar tudrin, a sidi, tuɣal ur tleɛɛeb ara ɣef uɣelluy. Tleɛɛeb même ǧihufla. Umbeɛd widak-nni setten akken iɣsan. Ça veut dire que setten les casse-croûtes, mačči kan d lkacir akken i s-qqaren, d ayen nniḍen. Ass-agi ufan-d, ça veut dire, ufan-d ulac anda ad lesqen. Yeɣleq-asen lecɣal-nni. U yernu tura ass-agi atan lestad-nni ajdid n Buxalfa atan ad yili, llant tḥuna, llan les parkings ad yili, waṭas n lecɣal dinna. Ṣafi, ilaq ad afen win ukud ad setten, wagi ur yeffiɣ ara fell-asen. C'est pour ça i d-zehhren akka fell-as. C'est pour ça. Ama d Azelf-agi, ama d wid-nni nniḍen, ama d Lizdi Muḥ-nni n Tizi Uzzu, ainsi de suite. Ad twaliḍ tura les commentaires yellan ass-agi Facebook, ad twaliḍ amek i d, heureusement llan diɣen tikla-nni i yettḥaraben, i yeẓran belli kan ccet-agi c'est des mises en scène. Keččini, est-ce que tettabaɛeḍ ciṭuḥ abalu neɣ ala? Tettabaɛeḍ ciṭuḥ la JSK? La JSK zik, ɛyiɣ, wala lmatch n JSK ara nsiɣ Tizi Uzzu. À l'âge de l'adolescence, waḥed n 16 n sna. Yernu yectwa. Non, mačči, ur d-nniɣ ara ma tḥemmleḍ JSK. Nniɣ-ak-id, est-ce que tettabaɛeḍ ce qui se passe actuellement di JSK? Est-ce que tettabaɛeḍ meḥsub ayagi iḍerrun akka tura? I tneggura-agi, la, ḥaca ayen i walaɣ les réseaux sociaux. I tneggura-agi, ad k-d-iniɣ ur ttabaɛeɣ ara am zik, am asmi lliɣ di tmurt ttabaɛeɣ les matchs, ttruḥuɣ ɣer Tizi Uzzu, dihin, dagi, lliɣ même leɛbeɣ abalu zik, ainsi de suite. Mais nettabaɛ ass-agi les réseaux sociaux, lexbar ma yella yeffeɣ-d, imir imir ad yaweḍ ar wanda ara yaweḍ, ṣafi nettabaɛ, nwala yeɛni amek armi ass-agi i bɣan ad ssufɣen wigi d-yeffɣen akka, takemmict-agi d-yeffɣen ar Tizi Uzzu, ttɛeggiḍen yernu s taɛrabt, en plus s taɛrabt. I ttɣennin i Tizi Uzzu, dégage Mellal. Axaṭer d wiyaḍ i ten-id-iceyyɛen, llan igad i yeddan dinna kan akkagi d irbiben. Wagi i k-iqqaren, smeḥ-iyi kan, a Muḥend, wagi i k-iqqaren Salid, le Mirador de la Kabylie, a Dda Ḥmed. Aql-i ur t-ttwaliɣ ara dagi. Ini-as ad d-iɛiwed, ad d-iɛiwed message, ad t-waliɣ, ad t-id-ssaliɣ, y a pas de souci. Ma Naṣer i tebɣam ad d-tinim, neɣ ma d Naṣer, neɣ d abɛaḍ nniḍen, Salid, a Dda Ḥmed, nekk d Naṣer. Anda ẓriɣ isem-ik a gma? Atan Lucky Bohème isem-ik. Semmeḥ-iyi, wellah ma ẓriɣ belli d keččini. Nekk d Naṣer, kečč isem-ik Lucky Bohème. Anda, ɛni nekk ḥesbeɣ-iyi d Malika, amek i s-qqaren, ɣer teɛreq-iyi tmeṭṭut-nni, la yiwet tmeṭṭut akken teskacaf leɛwama, win yeddan akini, ɛni nekk d Yamina n At Ɛmara, ur ttkacafeɣ ara, anda ẓriɣ nekk isem-ik Lucky Bohème. Tura ad k-id-ssaliɣ a gma. Voilà. Kemmel-aɣ-id a Muḥ, bac ad d-nessali winna taqcict-agi. Justement, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, axaṭer llan igad ad d-yalin, bac kan ad k-d-iniɣ un petit résumé, meḥsub tamsalt-agi n Mellal, ça veut dire c'est calculé par rapport, amek ad k-d-iniɣ, ɣef rrbeḥ-nsen, lfayda-nsen. Mačči JSK i ten-yerḥan wigi i d-yeffɣen, i d-iheggan annect-agi. Tura widak-nni i d-yeffɣen deg uzniq, di Tizi Uzzu, widak-nni ddan kan akka ccɣel iqeffafen. La plupart deg-sen ur ḥsin ara ayɣer i ddan. Mi ara ma kan ddan, la plupart s taɛrabt i ttɣennin dinna. Mais widak-nni i d-iheggan annect-agi, heggan-ten-id parce que, bien sûr, mačči JSK i ten-yerḥan, ur ten-tuqiɛ ara ma JSK ma tuli neɣ tṣubb. Tɛeddam deg wawal zgelli, cfiɣ-as-d asmi semman JAT. Jeunesse électronique de Tizi Ouzou, et ainsi de suite, la JST, Jeunesse Kawkabi. Kawkabi. Bac kan ad tekkes la Kabylie, isem n la Kabylie ur d-izeddi ara. Awa, nekkni imir ur nessin ara la comptabilité. Aẓar acuɣer i xeddmen akkenni. C'est juste mi ukren akk iṣurdiyen-nni, umbeɛd ils vont dissoudre l'entreprise-nni, ad tt-rren rrif, ad ɣelqen adossier-ines, ad snulfun isem nniḍen, ad telḥu imir d tajdiṭ, avec d'autres registres, avec un autre agrément. Ad ixeddaɛen d imakaren, armi d asmi nfeɛq, armi asmi i ɣriɣ la comptabilité nekkini, i ẓriɣ ziɣen takit, il y a des entreprises i ixeddmen akka. Akka tura, par exemple, Lḥeddad, yesɛa des entreprises, il va les dissoudre, ur yettxelliṣ les impôts, ur yelli les impôts, axaṭer wwin-ten akk imeddukal-is, ččan-ten akk imeddukal-is, ad tt-yerr rrif. L'entreprise dissoute, ad ɛawden, c'est-à-dire temmut, teqra registre, classe-itt, ad d-iɛawed une autre entreprise, netta c'est la même. D Ɛli Ḥeddad-nni. Ad s-isemmi isem nniḍen kan, ad s-xedmen l'agrément nniḍen, ad ikumaṣi ad yettaker diɣen. Hata, tanemmirt-ik a Muḥend a gma, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Tanemmirt. Tanemmirt, ṣaḥit a gma. Tanemmirt. Ar uqcic-nni, isem-is tura uqcic-agi? Atan umeqqan, ad t-id-afeɣ. Lucas. Non? Leɛra iɛreq-iyi, Rebbi, ssiɛqa, ur cfiɣ ara même pas. Neɣ ya, aha, Lmirador-agi anda akka telliḍ? Xdem-iyi-d un message a gma, Lmirador. Ulac-it. Tura i t-id-walaɣ dagi. Mellal restaurant, Mellal restaurant. Bonjour, René. Rabaḥ, a été agressé. A Naṣer-agi, leɛnaya-k, ma ur d-tenniḍ ara, ma ur d-tɛawdeḍ ara isem-nni-inek. Lucas. Waqila akkagi, ya. Waqila akkagi. Ulac, Lucas, ulac drapeau-nni dagi. Lucas, waqila. Ur tesɛiḍ ara Ange René, ulac, ayen ata. Ulac la caméra. Wagi, awer timlilit. Awer timlilit-agi. Akin seg gma awer timlilit-agi. Invité. Awer timlilit. Atan ceggɛeɣ-ak-in awer timlilit. Personne n'a défendu Mellal. Tout le monde a défendu Mellal, a gma, ḥaca ma ulac-ik dagi. Naṣer-agi, wala ara, bɣa ad yali Naṣer-agi, atan, niqal zgli walaɣ tura yufeg. J'ai fait la demande. Ah, voilà, ah, voilà, atan tɛawdeḍ-d a Naṣer. Ah, akkagi, sliɣ-ak-in. Ajout encore a Naṣer. Ur ẓriɣ ara k isem-ik a gma Naṣer. Ange, Arga, René. Azul a Naṣer. Azul. Iman-ik a Naṣer, tixra Ange René, ara keččini daɣen. Anda ẓriɣ nekk d acu akka. Kkes akk ddin Ṛebbi deg isem-agi, ha? Xemmen isem-ik Naṣer, aql-ik d apumpun, d amelḥan, keččini, wallah. Akka Ṛebbi, Dda Ḥmed, akka Ṛebbi. Luki Bouam, isem-iw Naṣer, la page-inu, la page Armi isem Naṣer, à côté. Amek i tcerheḍ akken a Dda Ḥmed, amek i tcerheḍ? Amek? Amek i tcerheḍ, amek i tcerheḍ? Wallah, ma ẓriɣ amek cerheɣ akka, ufiɣ-d akk. Y a pas de problème. Ça va, a Dda Ḥmed? Wallah, ça va, gma, azul fell-ak. Azul d aḥmayan, ferḥeɣ yes-k. Tanemmirt-ik imi d-tuliḍ ar ɣur-i. Tanemmirt-ik ula d keččini. Mkul ad kan à propos TV taqbaylit, d aya. Ah, mačči ala TV taqbaylit, ayen tesɛiḍ akk ini-t-id. Ruḥ, TV taqbaylit, Dda Ḥmed, nekk i s-ixedmen la promotion deg la page Mirador. Ouais. C'est ma propre volonté, ah, yiwen ur yi-d-ini, kan akka d yiman-iw. Voilà, justement, iɣaḍ-iyi lḥal. Ilaq d nuna i yinin. Mačči d kečč kan. Ilaq d nuna i yinin. Si vraiment ils veulent. Xaṭi, ẓriɣ, on doit pas, ur ilaq ara ad nxeddem ccita, ad nekkat la brosse. Ur kkat ara la brosse. Ad ṛuḥen, awer d-banen akk, awer d-uɣalen akk. Win ixedmen i teqbaylit, ulac asqizeb a Naṣer deg-sen. Je les emmerde nekkini akk wigi. Win ixeddmen i teqbaylit à l'envers, ur t-neḥwaǧeɣ ara. D nutni ara ɣ-d-ikuntaktin. Puis, ma bɣan ad xedmen, mačči puisqu'il est bénévole, dɣa d ayen, il se prend pour un dieu. Mais donne-moi le résultat après. Ulac. Même si tu es bénévole, et après? Mu d-wwiḍ ara. D ayen ixdem akka Dda Ḥmed, d ayen ixdem akka, est-ce que igerrez neɣ ala? Nekk ad k-d-iniɣ ɣaḍ-iyi lḥal, ur igerrez ara. Ayɣer? C'est pas un Naṣer qui fait des lives, ara iruḥen ar TV taqbaylit ad s-ixdem la publicité. C'est ma propre initiative, d yiman-iw, nekk d yiman-iw. Taswiɛt-agi yella kagi, ufiɣ belli tlaq-aɣ une télé, xedmeɣ-tt avec mes propres moyens. J'ai ẓriɣ, j'ai avisé personne, ur s-nniɣ i yiwen ad tt-id-xedmeɣ. D tikti-inu. Ih, mais nekk iɣaḍ-iyi lḥal imi sliɣ i bu leḥnak-nni d-tessuliḍ akkenni. Nniɣ-as i Rimas ad k-id-nkuntakti bac i kečč daɣen ad txedmeḍ. Nekk i xemmeɣ fell-ak. Ala, xaṭi, Naṣer, keččini, lukan ay d-kuntaktiḍ keččini, asma, lukan ay d-kuntaktiḍ keččini, akken xaṭi. Ala, ala. C'est juste une idée, nekkni nxeddem f tmurt taqbaylit, mačči lɛibad a Dda Ḥmed. Ala, ala, xaṭi, TV taqbaylit, mačči ruḥ ad ssewwayeɣ ad setten. Fehmeḍ? Ala, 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 ad d-nseww ad nečč akk. Ad ččen akk medden. Mačči nekkni ad d-nsewway nutni ad setten. Xaṭer après azekka, amek gan wigi, amek gan wigi, ẓriɣ keččini ma tɛeddaḍ dans des administrations. Amek gan? Xḍiɣ, xḍiɣ. Ad txedmeḍ, quand il y a un bon résultat, nsen. Nwen ara yettfexxiren. Mais quand c'est un mauvais résultat, d kečč. Din ad k-ṣubben même le grade. Nekk ixeddem ara tmurt taqbaylit kan a Dda Ḥmed, wigi ma bɣan ad qedcen, ma bɣan ad qedcen, ad d-rẓen iman-nsen. Ma yella tkebbiren, wwḍen wissen d acu-ten. Ça veut pas dire mi TV taqbaylit dɣa d ayen, sɛan le titre. Vous n'avez aucun titre. Ifeɣ-ken nekkini xeddmen i live weḥd-i. Ifeɣ-ken. Mi TV taqbaylit-agi, ma ulac iqbayliyen, ur tezmir ara ad tili daɣen. Ala, ala, non, non, ilaq ad tfehmeḍ acu ɣa yeddi. Axxam-iw nekkini, ma bɣiɣ ad t-sselḥuɣ bien, ad nadiɣ ɣef Nnaṣer-agi iheddren bien, ad t-id-ssaliɣ bac akken ad yili uxxam-iw. Akka neɣ ala? Mačči kečč ara d-inadin fell-i. Aql-i nekk i k-id-inudan dagi, walaɣ Nnaṣer, i Farid Sarid Nnaṣer, nekk i k-id-yettnadin, ur ẓriɣ même pas, atan ssuliɣ-k-id. Mais i ccbaḥa n uxxam-iw i k-id-ssuliɣ. I ccbaḥa n uxxam-iw, parce que ẓriɣ d lɛebd lɛali, d lɛebd ixeddmen i teqbaylit. Daɣen d wigi, ma bɣan irgazen ara xedmen axxam-inna n teqbaylit, TV taqbaylit, ilaq nwen ad d-inadin fell-asen. Mačči nekkni ara iruḥen ad ttnadin fell-asen. Nekkni ma nebɣa ad nexdem taqbaylit, aql-aɣ nxeddem-itt a Nnaṣer. Kečč aql-ak txeddmeḍ les lives, nekk aql-i xeddmeɣ les lives. Point barre. Snulfan TV taqbaylit, c'est à eux de chercher après nous, bac ad cebbḥen axxam-nsen, u axxam-nsen ma cebbḥen-t, s yis-neɣ nekkni, ad ten-nerfed, nekkni umbeɛd ad d-ibin le résultat-nni, atan i teqbaylit. C'est comme ça que ça se passe. Mačči ad truḥ ad tbennuḍ keččini i uxxam-ik, ad d-ɛeddiɣ deg ubrid, ad nruḥ ad k-ttɛawaneɣ, ma ur yi-d-tenniḍ ara. Jamais de la vie. D ṣṣeḥ, même lebni, ma tebnuḍ i yiman-ik, d acebḥan, tcebbḥeḍ taqbaylit, tcebbḥeḍ tamurt taqbaylit, mais ma ur yi-d-tenniḍ ara, ad nruḥ ar keččini ar umkan, ad d-refdeɣ lemseḥ, ad yi-d-tiniḍ, anwa k-yennan? Ad k-iniɣ ad nexdem i ccbaḥa n teqbaylit d axxam, ahan ad tcebbḥeḍ amkan-agi, ad yi-d-tiniḍ non, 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 non. Wagi d axxam-iw, ḥwaǧeɣ akk ad tqerrbeḍ ar dagi. Ils peuvent bien dire ça, hein. Nekk d acu ara k-iniɣ, a Dda Ḥmed, j'espère ad k-d-slen, ad k-d-sawlen daɣen bac ad ten-tɛawneḍ, ah. Fehmeɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tura nekkni neqqar-d ṛṛay-nneɣ, nekk aql-i nniɣ-ak-id comment ça se passe, axaṭer lukan, ad k-qqareɣ lukan ad ruḥeɣ nekkini ad greɣ iman-iw, umbeɛd ad sxeṣreɣ neɣ acu, après ad uɣaleɣ i lmacakil, non, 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 non. Meqqar ad tili ssebba d kečč i yi-d-iɛerḍen. Meqqar ad tili ssebba. Kečč i yi-d-iɛerḍen a gma, nekk d ayisem. Mais c'est une honte pour TV Taqbaylit, 1500. Tura akkagi, je sais qu'ad s-xedmeɣ publicité TV Taqbaylit. Xas akka d tiyita i d-kkateɣ deg-s. Ixuṣ kan ad ternuḍ, ixuṣ kan ad tpartajiḍ lien daglas ad abonnin. Ma yella abonné deg live-agi n daglak, c'est encore mieux daɣen a Dda Ḥmed. C'est pas jamais de la vie ad partagiɣ lien-nsen, jamais de la vie. Ma ur yi-t-id-nnin ara, ur yi-d-nnin ara, wallah, lukan ad afeɣ. Ayen akka, ɛni d rxis, neɣ? Mačči d rxis, ah. Nxeddem akk i teqbaylit. Ah, nekk sɛiɣ lqedra-iw, sɛiɣ lqima-inu, a gma, acu tesɛiḍ? Taqbaylit mačči akka i d-terfad lmedda. Ttruḥuɣ ara ar uxxam-ik ad k-ɛawneɣ s ddreɛ. Ma ur yi-d-tenniḍ ara, ɛawen-iyi. Voilà. C'est comme ça qu'il faut. Ṭṭalayeɣ pour l'intérêt n tmurt taqbaylit, ur ṭṭalayeɣ ara l'intérêt. Ala, mačči ilaq, justement, ilaq ad tekkseḍ l'idée-agi. Est-ce que ad rebḥen idrimen, ad rebḥen ara? Asma, asma, tmurt taqbaylit, berka-yi. Écoute, on peut pas faire deux choses à la fois. Ad xedmeɣ i tmurt taqbaylit weḥd-i. Je peux pas faire deux choses. Ad xedmeɣ weḥd-i i tmurt taqbaylit, ad ruḥeɣ ɣer TV taqbaylit, ad xedmeɣ i teqbaylit. Ala. Ma nnan-iyi-d, oui, je peux ad ǧǧeɣ nekkini, ad ɣelqeɣ ayen, ccɣel-iw nekkini, ad kkseɣ akk ayen sɛiɣ, le projet-inu i xeddmeɣ, ayen i ttxemmimeɣ i tmurt taqbaylit, ad t-ǧǧeɣ, ad ruḥeɣ ad sen-fkeɣ coup de main, ad yi-d-inin, parce que sɛan leqwanen-nsen nutni, mačči akken xeddmeɣ nekk ara xedmeɣ ɣur-sen. Mačči kif kif. Nekki c'est ma façon d'avoir un plus i tmurt taqbaylit, akkagi walaɣ s la page n Mirador, xedmeɣ-d annect-agi. Ayen i ẓriɣ akk ad d-yawi un plus i tmurt taqbaylit, a Dda Ḥmed, ad xedmeɣ. Lɛib tɣelḍeḍ, ay, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, a gma Naṣer, tɣelḍeḍ. C'est pas comme ça. U yernu crois-moi, défaut sɛiɣ nekk a Dda Ḥmed, c'est que nekk ur ttṛajuɣ ara en contrepartie ad d-ikcem kra. Ay d-tekcem tedrimt neɣ kra. Asma, ça veut pas dire, parce que ilaq ad s-leḥqeɣ i tmurt taqbaylit bac ad rajuɣ ad d-leḥqeɣ. A Naṣer, a Naṣer, a Naṣer, semmeḥ-iyi leɛnaya-k. Aql-aɣ nezdeɣ deg yiwet taddart. Tbennuḍ, ha? Tbennuḍ. Tcebbḥeḍ taddart, tcebbḥeḍ tamurt taqbaylit. Akka. Ma ur yi-d-tenniḍ ara ɛiwen-iyi, ur zmireɣ ara ad nruḥ ad k-ɛiwneɣ a Naṣer. Ilaq kan ad nemsefham. Ilaq ad d-ssawlen daɣen igad, igad ad ten-ɛawnen. Il faut pas avoir sens unique, weḥd kan, axaṭer nekkini, ulac, ma c'est pas sens unique. Nekkini, lukan ad bennuɣ, ad d-truḥeḍ s axxam-iw, ad d-tiniḍ ad k-ɛawneɣ, ad k-wteɣ s tqabuct. Ay d-tiniḍ d tamurt taqbaylit, ad k-ɛawneɣ, ur yettɛawan ara, j'ai pas besoin. Tfehmeḍ? Deg wacu nemxalaf a Dda Ḥmed tura nekk yid-k, c'est l'angle de vision. Nekk win ẓerreɣ-t-id d axxam-iw. D tayla deg-s. Kečč amahit ur jamais de la vie. Wallah, ila usi k-id-suli, aha, la mezgan. Ttwaliɣ ttawin-d kra iṭeḥḥanen, ssalayen-ten-id, ila usi k-id-sawlen keččini suli-k-id? Nekki uliɣ-d, sincèrement, uliɣ-d. Nekk ma yi-d-ssawlen ad xedmeɣ din, ur xeddmeɣ ara, c'est pas mon objectif. Acḥal iberdan i k-d-sawlen? Acḥal iberdan i k-d-sawlen? Acḥal iberdan i k-d-sawlen? Akkagi, personnellement, jamais sawlen-iyi-d. Deg live kan akka i d-uliɣ. Xlaṣ, ihi, tixra, ihi, atan iban. Non, non, c'est pas comme ça. Non, non, une mauvaise équipe, c'est une mauvaise équipe. S'il y a des gens qui sont pas compétents, la compétence, c'est autre chose. Taqbaylit, neɛya i la brosse, neɛya deg usqizzeb. Tzemreḍ, tu peux occuper ton poste, tu l'occupes, sinon dégage. Llan Iqbayliyen, llan yergazen. On a beaucoup de jeunes i yebɣan ad xedmen i teqbaylit, TV taqbaylit. On a beaucoup de jeunes. Moi, je connais des jeunes, xir n wigi akka yellan, tmesxrat-agi yellan di TV taqbaylit. Je connais beaucoup de jeunes qui veulent faire beaucoup mieux que ça. S uxeddim, s uxeddim, s uxeddim. Win ixeddmen ad d-ibin. Bien sûr, quelqu'un qui n'est pas compétent, quelqu'un qui n'avance pas, ad irikuli axir. Dagi aql-i yid-k. Voilà. D acu kan, d acu kan, ma nesɛa Abdelhamid Ahmed, ilaq ad neḥbiber fell-as. Non, imagine-toi, nekk walaɣ Ḥamid Kanguru, iɣleb-iten les abonnés i yesɛa. Et parce que Iqbayliyen ur abonnin ara ar TV taqbaylit. Tilaq tban-d ass-agi. Ayɣer, ayɣer, ayɣer? Yif-iten Ḥamid Kanguru, amen. Ilaq, mačči d, ad tafeḍ ẓraɛ-ik, ad tafeḍ, c'est ça le problème, justement, ayɣer Iqbayliyen ur abonnin ara? Est-ce que d akrah i kerhen taqbaylit-nsen? Ad tafeḍ ur ḥmilen ara taqbaylit-nsen. Ala, mačči d ayen. Parce que ur slin ara s TV taqbaylit-agi. Nekkini ur sliɣ ara yes armi d dernier temps-agi. I d acu i ilaq ad nexdem bac ad slen s-yes a Dda Ḥmed? Asma, TV taqbaylit, acu i ilaq deg-s? Ilaq ad kontaktin Agawa, yesɛa lɣaci. Ad kontaktin Ḥmed Aberkan, yesɛa lɣaci. Ad kontaktin Naṣer, ad kontaktin Rimas, ad kontaktin Mulud Ǧabella, ad kontaktin Maǧid Ɛekkad, ad kontaktin, uqbel ad bdun live, ad hedren ɣef TV taqbaylit. Mais ma ur tutoriziḍ ara, je peux pas parler. Nekkini ussan-agi ɛeddan le MAK pour le 24 ar winat, pour seksu Yennayer, lukan ur yi-d-nnin ara, ur d-heddreɣ ara. Ils m'ont autorisé, j'ai dit, aṭas i iruḥen, ruḥen ar Barbès, ruḥen ar ččan seksu, ferḥen akk, xedmen-d akk des films, ceyyɛen-iten-id, ay Dda Ḥmed txuṣṣeḍ, tout ça, c'est un plaisir. C'est comme ça, on est un média, nekkni diɣen, i tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, acu tesɛa? Ur nesɛi lǧernan, ur nesɛi la chaîne 2, ur nesɛi télévision. On est un peuple privé des médias. Anwi d les médias ass-agi? D nekkni, d Facebook-agi i ɣ-d-iṣuḥen akka ciṭuḥ. Tura TV taqbaylit-agi, puisque nezwar-itt, nesɛa lɣaci i ɣ-d-ittwalin, ad ɣ-d-contactin, ad ɣ-d-inin, ad ɣ-d-fken la feuille de route-nsen, amek, d acu ara d-nini. Ma d ṣṣeḥ dɣa bɣan ad sselḥun TV-agi taqbaylit, mačči juste pour faire un truc comme ça, un timbre akken qqaren. Ma bɣan ad sselḥun, il y a bien d'autres moyens. Nekkini, lukan ad yi-fken une émission, ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-xellṣen, baṭel. Par exemple, ad d-inin, voilà, chaque samedi, à telle heure, atan l'émission Ay Agawa, chaque samedi, a winna, atan Naṣer, chaque samedi, chaque dimanche, ça, bah, TV taqbaylit tḥebbes ara. Umbeɛd, nekkni, nekk, je peux contacter d'autres personnes. Je peux contacter, par exemple, tilawin i ɣ-issewwayen, ad sɛun une émission, tilawin issewwayen. Aql-i, j'ai beaucoup de femmes sur YouTube, ssewwayent, je vais les contacter. Ad xedment i TV taqbaylit baṭel. Tilawin, axaṭer leḥwayeǧ n tlawin, asewwi, par exemple, les recettes-agi, ula ttruḥunt ar lluɣa lɛarabiya, ula ttruḥunt, ur ẓriɣ ara nekkini, voilà, c'est comme ça. Nekk ɣur-i yiwen usteqsi kan i kečči, a Dda Ḥmed, d acu i ilaq ad nexdem i wakken ad nesɛu TV taqbaylit deg yexxamen? Atan newwi, safi, kra d-heddreɣ, tesɛiḍ-iyi a Naṣer, ayen i d-nniɣ akk, safi, ixuṣ. Xaṭi, cela veut dire ilaq ad nabuni. Amek ara tabuniḍ ma ur slin ara medden, amek? Aql-i d ayen i xedmeɣ deg la page, nekk lansiɣ-d Personne ne la connaît, axaṭer ass-nni mi ara s-tiniḍ i yiwen abuni TV taqbaylit, ad yabuni ar TV taqbaylit, point barre. Mais mi ara s-tiniḍ abuni ar TV taqbaylit, yella Ḥmed Aberkan, yella Ugawa, yella Naṣer, tella tin akken yessewwayen les gâteaux, tella Tala Wadda, yella, voilà ce qu'il faut. Ad abuni ar TV taqbaylit, ad abuni ar TV taqbaylit. D acu TV taqbaylit? D Kamal Tarwiḥt weḥd-s. Nekk kecmeɣ ar wilat, kecmeɣ ar lprogram dinna, yella xedmen-t-id deg TV taqbaylit, ufiɣ sɛan un programme, sɛan un programme éducatif, sɛan les dessins animés, sɛan Asma, ad qqaren, nutni atan nnan-t-id, nesɛa 1500 abonnés. Anwa sen-yeslan? Anwa? C'est qui? Ilaq ad nadin win ara, amek ara s-qqaren s taɛrabt, inticar TV taqbaylit. Il faut une publication, neɣ ala? Neɣ isem-is akken ccahar, neɣ isem-is ccahar. Ẓer, ilaq win ara sen-ixedmen, ilaq win ara iɛeggḍen. Tlaq la pub, nessaram d acu akka yelha, nessaram ad tili dagi, mon seul rêve nekki, autant qu'aqbayli, ssarameɣ ad sɛuɣ la télé taqbaylit, d aya. Après, negra-d nekkni s wigi ixeddmen akka les lives, chaque yiwen d l'objectif-ines. À savoir d acu. Nekk ad k-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, a winna Naṣer, nekk je vais dire, ad k-t-id-iniɣ ɣer wudem-ik, aḥeqq Rebbi, l'idée-agi tesɛiḍ akka, qqas kkes-itt. TV taqbaylit ma bɣa ad tt-lansiḍ, mačči weḥd-k ad tt-lansiḍ. Bien sûr. Mačči weḥd-k. Keččini ad tt-lansiḍ. TV taqbaylit-agi, xas keččini tu as pris l'initiative, azekka nekk ad k-sseɣliɣ, ad s-iniɣ ur ttabunit ara. Ayɣer? Nekkini a xuya mačči akka, c'est pas comme ça. C'est pas, non, mačči ma tɛedleḍ wabɛaḍ dinna, neɣ tessneḍ yiwen dinna, dɣa d ayen, Je connais personne. Tlansiḍ TV taqbaylit. Sincèrement, Dda Ḥmed, je connais personne. Sincèrement, je connais personne. Nekkini, d cciṭan akk, aḥeqq Rebbi ma ḥemmleɣ-tt, akken la vérité. Je connais personne. Nekkini ulac ccita, nekkini win ad d-iruḥen ad ixdem. Win ad d-iruḥen ad ixdem i tmurt taqbaylit, aḥeqq Rebbi ad d-iruḥ. A Naṣer, win ad d-iruḥen ad ixdem i tmurt taqbaylit, wellah ad d-iruḥ. A win ad d-iruḥen ad iceyyet, neɣ si bac ad yawi, neɣ bac akken ad yesɛu cciɛa, wellah ma iruḥ. Ah, je vais te dire la vérité. Walaɣ-ten akk. Nekk ar tura ur d-ufiɣ ara yiwen Uqbu deg TV taqbaylit. Sincèrement, je connais personne daxel akk. Ruḥ refdeɣ-d le lien, xedmeɣ-d live-inu, démarriɣ-t. Atan amek i xedmeɣ. Ṭṭalayeɣ belli le pouvoir yettmanipuli dihin, 100 tikkelt d acu ara ɣ-d-iger. À chaque fois, Mass aselway n tmurt taqbaylit, Dda Ferḥat At Sɛid, ad d-ifk un programme. Adabu amhersan, iggar-d d acu d-iggar, ufiɣ belli tlaq-aɣ une chaîne. Igad i ixeddmen srid bac ad d-hedren l'actualité, 100 tikkelt fac ad d-hedren, sans oublier les infiltrés i nesɛa actuellement i ixeddmen les lives, ttruẓun taqbaylit s teqbaylit. J'ai décidé, nniɣ-as nekki personnellement, ad ilin daɣen wiyaḍ, llan igad i d-yulin xeddmen srid, nniɣ-as ayɣer daɣen ur txeddmem ara kunwi akkagi? Nekk xedmeɣ i teqbaylit, i tmurt taqbaylit, point. Après kečč tura, ilaq ad k-d-ɣren, akka i tettwaliḍ. J'espère ad k-d-ɣren, ad k-inin a Dda Ḥmed, nuḥwaǧ-ik, tuḥwaǧ-ik tmurt taqbaylit, ɛawen-aɣ. J'espère ad xedmen akkagi. Ma ayen i xedmeɣ, nekk xedmeɣ-t i tmurt taqbaylit. Nekk xedmeɣ i tmurt taqbaylit, wagi d awal-iw taggara a Dda Ḥmed, ad k-iniɣ iḍ ameggaz, tanemmirt-nsen i wagi. Tanemmirt-ik a Naṣer, ur nemsefham ara, mais maɛlic, ruḥ a gma. Xaṭi, fehmeɣ-k-id très bien a Dda Ḥmed. Fehmeɣ-k-id, ma fehmeɣ-k-id, aḥeqq Rebbi ma fehmeɣ akk acu tebɣiḍ, ad k-d-iniɣ ma fehmeɣ-k. Nekkini ur k-fhimeɣ ara, nekkini taqbaylit-agi tesɛiḍ akka, aḥeqq Rebbi ma d taqbaylit, ad k-d-iniɣ la vérité. Mačči akkagi. Nekk ak-qqareɣ ur ttruḥuɣ ara ɣer uxxam n yiwen, ur ttruḥuɣ ara ɣer uxxam n yiwen ad s-iniɣ ad k-ɛiwneɣ. D netta i d-yennan. TV taqbaylit, taqbaylit i tettwaktab. N tmurt taqbaylit. La, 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 mačči akkagi. Même i taddart d taqbaylit. Même daxel taddart d lǧar-iw keččini, d aqbayli, ma ɛawneɣ-k d taqbaylit. Mi ur ttruḥuɣ ara ad k-ɛawneɣ, ma ur yi-d-tenniḍ ara. C'est comme ça. Acu ara d-nini a Dda Ḥmed? Amek ad txedmeḍ tameɣra? D ayen yelhan. D ccbaḥa i teqbaylit. Txedmeḍ tameɣra. Ur yi-d-teɛreḍ ara nruḥ? Ad nruḥ ad yi-d-tqaqreḍ. Wellah, akk akken awiɣ les artistes. Ad d-nḍu ḥwaǧeɣ. J'espère ad k-d-slen a Dda Ḥmed. J'espère ad k-d-slen a Dda Ḥmed, ad k-d-sawlen, ad k-inin, voilà, xedmeɣ. Sinon, llan wiyaḍ, nekk xedmeɣ volontairement. D aya. Nekk ur ttṛajuɣ ara deg tmurt taqbaylit acu ay d-leḥq, ilaq-as leḥq akka d amezwaru. Tanemmirt-ik, keččini twalaḍ akkenni, mais alufan, j'aimerais bien ur k-id-ttabaɛen ara lɣaci, ur k-id-ttabaɛen ara wiyaḍ ad xedmen akka txedmeḍ kečč. Alufan ad rǧun, ad sen-d-ssiwlen. TV taqbaylit-agi tesɛa responsable, c'est à lui de décider anwa ad d-yawi. C'est à lui de décider umi ara yessiwel. Mačči d nekkni ad yettruḥun, mačči n'importe quel iberrez, ad s-yini ad xedmeɣ publicité. Tura ad kkren, tura azekka ssneɣ Amir DZ ixeddem publicité i TV taqbaylit, après, ça, yelha, yecbeḥ. Ur ttaǧǧa ara, mačči d aqbayli. Nemxalaf juste l'angle de vision, a Dda Ḥmed, nekki fehmeɣ-k-id, jmeɛ liman fehmeɣ-k-id. Nekki ɣur-i TV taqbaylit d axxam-iw, ttaylaɛ deg-s. Après, wiyaḍ amek i ttwalin, ur ixeddem ara annect-agi taqbaylit. Pas plus. Bon, tanemmirt-ik, ilaq ara nṭawar kan, même sujet. Tanemmirt a gma Naṣer. Iḍ ameggaz a Dda Ḥmed. Tanemmirt. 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 Voilà. Ttxemmim kul yiwen amek yettwali la vision-ines. Bon, anwa i d-iqqaren akka, urgent, urgent, sali-yi-d. Il était ton intelligence, wagi yeqqar, merci pour ton intelligence, ta lucidité. Sali-yi-d a Dda Ḥmed, Murad. Hana Naṣer, ak-qqaren, llan wid yeqqaren tesɛiḍ lḥeqq, TV, mais je comprends pas cet acharnement, s'ils sont pas compétents, allez-y faire mieux, c'était une autre TV, qu'est-ce qui vous empêche de faire une TV, kečč aql-ik dɣa teffɣeḍ akk hors la ligne, ǧeɛleḍ ɛni ruḥ kan xdem-d TV, neɣ il faut une invitation, bien sûr, il faut toujours une invitation. C'est la TV de Vez Ibrahim, le médiocre. Voilà, atan kul yiwen acu yettxemmim, donc ur bɣiɣ ara akk ad yettili justement, il n'y a pas plus ridicule que toi. Jiba, Jiba, acḥal iberdan, bɣiɣ ad k-blokiɣ, atan ass-agi yewweḍ-d wass-ik. Sali-yi-d Dda Ḥmed, taqbaylit, aql-i yid-k, sali-yi-d Dda Ḥmed, sali-yi-d, sali-yi-d, sali-yi-d. Anwa kan i d-yennan da? Mulud Benkara. A Mulud, ad k-id-saliɣ a Mulud. Ad d-saliɣ aneggaru, nruḥ ad nesteɛfu. TV taqbaylit ur tesɛi ara même pas, ur tt-yessnen, ur tt-yessin ara même pas 1% n Leqbayel, yerna ad s-iniɣ i wihin-a tesɛiḍ lḥeqq, neɣ, non, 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 lukan i d-ufiɣ TV taqbaylit tettwassen, rniɣ-as afud nekkini, fkiɣ-as akud ma xas weḥd-i, maɛlic, mais il y a personne qui la connaît. Il y a personne, c'est à elle de bouger. Tegreḍ iman-ik ar tcekkart, bah, mačči d nekk ara yazzlen fell-ak, kečč ara yazzlen. C'est vrai qu'il faut des moyens pour une chaîne, sali-yaɣ-d a Dda Ḥmed. Anwa tura wagi d-iqqaren sali-yaɣ-d a Dda Ḥmed? Mulud Buɛeddac. Ẓer, yella yiwen i k-iqqar sali-yi-d urgent, urgent, après, atan ulac-it. Ɛisa Iluman, k-iqqar on s'entend pas. Allô? Allô? A Dda Ḥmed! Azul fell-am. Ixuṣṣ-iyi ṣṣut, ak-qqaren waqila. Niqal, anda llan warrac-agi da, ruḥ. Allez, donc, tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunu fell-awen. Ad neḥbes kan dagi. Kul yiwen amek yettxemmim, nekkini,